Nee, den Auto ass méi interessant. Hello Crisp Hamster, wéi geets, wéi steets? Wien ass dann de Crisp Hamster? Crisp Hamster ass halt eng Streamerin. Ah, okay. Au! Hurensohn! Oh mein Gott, den do hunn ech awer selbst vu gebumst. Ech kann och een, een Hellegowend-Stream nach ma ma no Hellegowend. Fir all déi Leit, déi néierens sinn. Jo, hei ass gutt. Ech si krank, awer soss ass gutt. Um Wee vun der Besserung. Hunn ech iergendee kritt? Nee. Dat eenzegt wat mer Trouscht spent ass nach d'Eclair am Frigo. Oh mega! Vum Jean a Jean-Marie. Ech hunn nëmme Saachen am Frigo déi ech net däerf iessen. An däi Kebabwiss wollt siche goen. Nee, esou hunn ech dat elo net gemengt. Ech däerf se net iessen, well se, well ech se brauch fir. Ah, ok. Well ech se nach brauch. Maja, merci. Jo, hei ass am Haus, hei am Haus ass jidderee krank. Mee wéi gesot, mir sinn um Wee vun der Besserung. Maurice, ech soen der, ech gi mer herno kee Kebab sichen. Dat, dat leeft ganz dorower eraus. Well ech soen elo nach eng Ronn an dann no där Ronn soen ech, ah, nach eng Ronn. Jo, wäers jo elo net, wäers jo elo net goen. Wollt mer schnell 10 Minutten e Kebab siche Nee, goen. nee, op guer kee Fall. Ech akzeptéieren dat net. Du wollt scho virun enger hallwer Stonn goen. Jo, Jo, ech hunn awer haut den, soss hunn ech awer näischt z'iessen fir den Owend. Jo, dann ëss de halt näischt. Ech denken un dech, wann ech d'Eclair iessen. Bestell der dach eppes. Nee, dat ass, dat ass ëmmer vill ze deier. Looss de Jong e Kebab siche goen. Nee, op guer kee Fall. Dee bleift elo hei. Oder ech kéint eppes fir 15 Euro kréien. Weess de, de Witz ass, ech brauch him guer net vill dran ze schwätzen, well hee steet sech scho selwer am Wee. Jo, dat ass wouer. Ech hätt schonn dräimol kinnte goen oder sou. Oh, wat ass dat doten fir eng Auswahl? Oh, dann awer nee. léiwer Rundown. Nee, fannen ech och net. Ech fannen béides esou zum Katzen. Mir konnten och virdrun tëscht äh, Estate an äh, Favela wielen. Wir freuen uns. Wir freuen uns. Ja. Schauen wir mal, was wird. Was wird. Was wird. Estate a Favela? Dann hätt ech awer Favela geholl. Favela! Awer net. Hm? Spaass huet déi awer huet dat awer och kee gemat. Oh, wat wëlls de maachen? Kebabhaus Diddeleng, dat muss fir 30 Euro, fir 30 Euro bestellen, hutt Är se nach all? Ass besser du hues eng Pizza. Nee, ech hat eréischt Pizza. Ech hunn de Karton nach ëmmer do leien. Dann iess deen. Ja. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Crisp Hamster, ech soen der villmools Merci fir den Sub. Häerzlech wëllkomm bei den Ottos. Mann, ech wëll och Affiliate ginn. Kann ech och Subs kréien? Streams jo haut. Oh Merd. Ah, schon Nee, nee, ech hunn. Ja, hei en neien Otto. Zielobjekt Bravo ist kompromittiert. Zurückerobern. Ist ein richtiger Otto. Ein bisschen, ein bisschen. Ein bisschen ein Otto geworden. Ja. Aber ich hab Respekt vor ihm. So, nu sprange mer nach eng Kéier den Auto, oh, wou mer nach geléiert hunn. Mech verarschen. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Hallo Lira. Ja. Was geht ab? Schon mir missten eng Kéier Fortnite mam Liga spillen. Fënns de? Ech fannen Ja Lego Fortnite. Gubi Fortnite. Gubi Fortnite. Ja. Boah, nee, do war awer. Uhu, aua, haha, aua, haha. Jo ech wëll, ech hu Fortnite nach ëmmer op der Festplatt. Ech net. Mee et ass awer och schnell erëm erof. Sou ass et. Ech hat Fortnite nach ni op der Festplatt. Oh, Ja, ech weess, Fortnite kritt ëmmer vill Hate, awer ech muss et soen, ech verstinn awer, datt Leit et gäre spillen. Also. Huet seng Stärkten op alle Fall. Wéi? Schéiten och net. Also, also Fortnite kritt net esou vill Hate of. Also Fortnite ass eent vun deenen erfollegräichste Spiller iwwerhaapt. Ja, et gëtt awer ganz of. Ja, das, ech hunn awer ëmmer d'Gefill, dass entweder du hues et richteg gären oder also entweder du hues et gären oder du haass et. Et sinn awer och Leit, déi haassen et an déi huele Leit, déi Fortnite, et sinn och vill Leit, déi aner Leit, déi Fortnite spillen, net eescht huelen. Ech muss dat nee, also ech fannen net, ech fand das net haassen oder lieben, ech fand das entweder lieben oder Gleichgültigkeet. Also sou wierklech, sou wierklech Haass weess ech net. Haass net, awer et gëtt de Geck gemaach mat de Leit, weess du. Gëtt och Leit, gëtt och de Geck gemaach mat Leit, déi WoW, déi, jo, déi WoW spillen och. Dat wieren alles al Pänz. Wou si och Recht hunn. Dat hunn ech gesot. Du bass awer net deen Eenzegen. Du bass awer wierklech net deen Eenzegen, deen dat seet. Dat si Mee wierklech dat vill ass jo awer Leit. och richteg. Jo. Mee et ass jo awer richteg. Ja, Dat ass ja, just eng ja. al Community. Et gëtt keng nei Community. Mat wahrscheinlech schonn e puer Ausnamen, awer. Also eng Community ass ëmmer eng eng grouss Unzuel, ne? Net zwou Persounen. Ja, okay. Ja. Déi Diskussioun hate mer schonn eng Kéier. Wat fir een 13 järege luet sech dann haut, mécht sech dann haut nach e WoW-Abo? Kee Keng Mënsch. Sau. Déi spillen all Roblox a Minecraft. Oh, an der Loft hunn ech e geholl. Ech hunn se aus der Loft gefëscht. Oh Mann. Dee wollt grad erofsprangen, du grabben ech vun hannen. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Grabben. Zielobjekt Bravo gesichert. Magazinwechsel! Mech dat opreegt, dass een ëmmer déi Scopes do gesäit. Das macht mich so wütend. Ja, du gees net gesinn. Ech géif dat géif ech nach fannen, schlëmmer fannen. Jong, du hues keng Chance, lee dech da net op déi selwecht Plaz. Oh, Hurensohn. Oh oh. Wie Fortnite. Lade ein neues Magazin. Unsere Konterdrohne ist aktiv. Verbündete Drohne im Einsatz. Stehe unter Beschuss. Zwei Zielobjekte besetzt. Zielobjekt Charlie wird Sichtkontakt zu einem Ziel. Feind übernimmt Alpha. Charlie gesichert. Gibt's doch nicht, ey. Charlie gesichert. Alpha ist kompromittiert. Zurückerobern. Ech mengen, et gi Leit, déi kënnen, déi hu sech mat, mat Fortnite hunn déi sech e Lamborghini kafen. Muss gutt lafen. Quid pro quo. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Wir Wechsle kontrollieren Magazin. Bravo. Semtex geworfen. Ech hunn awer, kann dat sinn dat do d'Seasons mega kuerz sinn bei Fortnite? Weess ech net. Ze cool. Weess net, ech hunn nach keng Season do gespillt. Ja ëmmer eppes Neies ass jo gutt, awer muss dat da sou kuerz sinn? Se fëllen dat Spill mat Content ouni Enn, also ganz éierlech, dat kanns de Ja, net ja. virwerfen. Nee. Géingen anerer mol dat esou maache wéi si. Semtex! Zielobjekt Bravo ist kompromittiert. Zurückerobern. An och déi Kooperatioun mat Lego, dat soll jo elo e bësse sinn wéi Tarkov. Drohne hat keinen Treibstoff mehr. Sie kehrt zur Basis zurück. An zack geet beim Loris schon Download-Button bei Fortnite. Oder war et Daisy? Kann och Daisy gewiescht sinn. Oh. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Erëm gestoppt. Quid pro quo. Ja, hues ne schéin Ja, du ugeteased. baus hei iergendwéi Saachen Wir an. nehmen Alpha Well ein. Daisy, dat ass mat Zombien, dat mécht och guer kee Sënn. Alpha gesichert. Dat hat mer nach een, iergendeen hat d'Spill dach mat mat eppes verglach. Hä? Weess net. Iergendeen hat deen Lego Dös mat eppes verglach. Ech weess awer net méi mat wéi engem Spill en et verglach hat. An ech weess och net wien et war. De Jos Rosen. Wir nehmen Bravo ein. So, was fir Niwwel hei? Maach mol d'Fënster op. Der Feind hat zwei Zielobjekte erobert. Richt wéi am Diese Puma-Käfeg Position heibannen. sichern. Zielobjekt Bravo Alter. wird gesichert. Dee Revolver mécht kee Feindliche Spaass, Drohne im gell. Einsatzgebiet. Oh, richteg Kratz. Nee, meng MG och net. Oh mäi Gott, ja sorry. Sorry, dass ech hannert där Mauer do erausgekuckt hunn. Dat ass mer och nëmmen agefall. Wahrscheinlech awer och just mat der décker Zéif. Ech kommen hannert där Mauer do ervir an ech gesi just Scopes. Toll. Wir nehmen Bravo ein. Feindliches Trophy-System zerstört. Oh Oh nee! nee. Wierklech? Kënns awer vun hannen. Dech och kritt. Oh nee, ass dat schappeg. Oh Feindliche nee. Vorräte Wou wurden ass deen da eingesetzt. komm? Verbündete Drohne im Einsatz. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Oh, lästig, Junge, ist das lästig. Hues dat do Ass gesinn? an d'Lut geflunn. A wat huet dee fir Grëffer op sengem MG? Was ass dat do dann? Net fluchen! Et ass gläich Chrëschtdag, do däerf een net fluchen. Wien huet déi Reegel da gemaach? Oh, bestëmmt Chrëschten. Dat ass jo ee Grond fir sech net drun ze halen. Ah nee, steet an der Bibel net eppes vun allgemengem net fluchen? Do sinn ech scho raus, ne? Ech sinn net gedee, dach, keng Kommioun. Kann scho maachen wat ech wëll. Ich nehme diesen Preis nicht an. So, komm, Kebab. Moin, meine Kebabs. Ech ginn eng Kéier schnell aus der Lobby raus, dann sinn sinn direkt erëm do. Party verlassen, jo. So. 10 Minutten, da sinn ech och do. Gitt Dir elo wierklech e Kebab sichen? Jo, ech hunn Honger. Ech hunn nach näischt giess. Dach, eng Currywurst de Mëtten. Dat ass awer scho laang hier. Sou, sinn direkt erëm do. Hey. Wéi ech gënnt wat ech elo alles spille muss. Oh Gott, das Alles op wat s de kee Bock hues. Ja. Ah, ech muss d'Waff mol fir d'éischt op Level 12 spillen. Ah, guck mal mal. Abschuss bestätigt. Feinde neutralisiert. Die Map hun schon net Marken gär. nehmen. Gewinnen. Simpel. Oh mäi Gott, dat ganzt Team kënnt op den. Geet scho gutt un dat do. Mir geht gleich die Puste aus. Oh mäi Gott. Was ist dann hei lass? Oh, Scheißdreck. Wechsle das Magazin. Lade ein neues Magazin. Marke gesichert. Abschuss bestätigt. Lade nach. Ach, Dreck. Der ist ein bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Dërem Respekt vor dem. spillt, merci fir de Sub. Salut. Wéi geht's, wéi steht's? Oh, sécher. Oh ja, sécher. Scheißdreck. Elo alles relax, war de Mëtteg shoppen. Also keng gutt Idee. Jo, ech hunn de Mëtten och nach e bësse missen akafe goen. Ech war awer gutt, gutt derlaanscht komm. Also laanscht de Chaos. Ech konnt mech esou gutt laanscht schläichen. Ah, ja, ja, ja. Feindliche Drohne aktiv. Drohne im Einsatz. Wechsle das Magazin. Abschuss bestätigt. Scheiß Margot noch einfach fort. Damit. Falsches Ziel. Pass auf, wo du hinschießt. Mm. Gesichert. Ab feindliche Lade Drohne ein im neues Magazin. Einsatzgebiet. Ja, et muss ee och emol eng Kéier Chance hunn, ne? Registriert. Nein! Ja, hunn ech elo iwwerall Pech. Schlag zurück. Er ist bestätigt. Verbündete Drohne online. Feind eliminiert. Bestätigt. Déi schësst da lo rëm. Ach, Dreck. Habe Kontakt. Ich bin bei dir. Hm. Nee! Lo geet awer duer. Feindliche Drohne aktiv. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Der Feind liegt in Führung. Die Uhr tickt. Dreck. Oh, dat ass net meng Lobby, dat do. Der Feind hat einen Marschflugkörper gestartet. Déi Granat ass esou staark, wat leeft bei mech net? Feindliche Drohne aktiv. Ach, dat ass dach net wouer. Lade nach. Der ist bestätigt. Feindbeschuss. Nee, Mann. Lade ein neues Magazin. Wechsle das Magazin. Feindlicher Marschflugkörper im Anflug. Granate, zurück! Habe Kontakt! Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Wir verlieren an Boden. Feindliche Drohne aktiv. Check ich nicht. Oh Mist! Lade ein neues Magazin. Naja, wenn's dat. Natierlech kënnt se elo rëm vun hannen. Weess de, permanent wann s de op ee schéiss, steet iergendee vun hannen an dréckt se all erëm. Ah, oder se kommen zu zwee. Deen dommen Drecksack mat sengem beschassene gringe Laser do. What the fuck, wat ass heen dann? Juggernaut. Oh nee, du. Oh Gott. Oh Gott sei Dank. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Zurück zur Basis. Oh, gescheitert ass gutt gesot, dorops brauch ech elo eng Eclair. Oh. So. Salut Haxer. Merci, merci. Dat sinn déi gutt vum Jos a Jean-Marie. Net gesponsert. Genau, komm in die Gruppe. Ech weisen iech wéi der räich gitt. Mol kucken ob dat eppes gëtt. Géing awer esou en Treffe gäil fannen. Stellung! Das Zielgebiet kontrollieren. Hm. Stellung entdeckt. Sofort sichern. Feindbeschuss! Nom die Tschö. Achtung, Semtex! Die Führung gesichert. Oh. Lade nach! Feind in der Nähe. Dat war sou kloer. Hm. Bin hinter dir. Granate! Oh Mist! Nicht auf Verbündete feuern! Motiviert und abmarschbereit! Stellung wird verlegt. Bereithalten. Habe Kontakt! Ohne Sonne zu bereit zum Einsatz! Ah. Zielgebiet aktualisiert. Zur Stellung begeben. Mist! Wechsle das Magazin! Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Munition hier. Werfe Semtex! Och. Feinde innerhalb des Perimeters. Bestätige nächste Stellung. Bereithalten. Lade ein neues Magazin. Stellung wurde verlegt. Zielgebiet sichern. Falsches Ziel. Pass auf, wo du hinschießt. Ka jo net sinn. Ah! Feindliche Drohne aktiv. Ah! Wechsle das Magazin. Den dommen Homelander do. Lade nach. Nein! Verbündete Drohne im Einsatz. Semtex geworfen. Die Stellung wird verlegt. Bereithalten. Feindbeschuss. Zielgebiet aktualisiert. Zur Stellung begeben. Wechsle das Magazin. Mission Mission zur Hälfte abgeschlossen. Wachsam bleiben. Feindliche Aerosolbomben bei eurer Position. Oh, jetzt sinn ech an der Lescht esou schlecht. Drohne online. Oh, an da kënnt den Homelander erëm vun hannen. Feind in der Nähe. Ich geb dir Stellung. Bereithalten. Stellung wurde verlegt. Semtex geworfen! Lade ein neues Magazin! Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Oh Mist! Werfe Semtex! Granate! Zurück! Liege unter schwerem Beschuss. Wechsel das Magazin. Feindaktivität. Sturmgewehr hier. Kurs. Granate! Stellung wird verlegt. Bereithalten. Betäubungsgranate! Feind ausgeschaltet! Ja, okay. Stellung kompromittiert. Den Bereich sichern. Zielgebiet aktualisiert. Zur Stellung begeben. Verbündete Drohne im Einsatz. Der Feind hat einen Marschflugkörper gestartet. Wohl der Sonne zu nahe gekommen! Feindliche Vorräte kommen. Sou, Best of 2023 vu witzege Clips vun de Streamer wär dach nice, nee? Äh, definitiv. Definitiv wier dat nice. Do gëtt et awer nach genuch ze dinn da fir zum Schluss vum Joer, hä? Eng Compilation, jo, definitiv. Bereithalten. Verbündete Drohne online. Stellung wurde verlegt. Zielgebiet sichern. Munition hier. Semtex geworfen! Werfe Semtex! Verbündete Drohne im Einsatz. Mission erfolgreich abgeschlossen. Gute Arbeit. Muss halt nëmme kucken ob ech alles manuell duerchginn oder dass d'Leit mir hiren Favorite schécken. Ech mengen dat wier am einfachsten. Jiddereen deen Loscht dran huet opzetauchen, dee kann säin säi Clip schécken. Dat ass d'Fro. Dat froen ech mech och elo bei mengem Opruff. Also bis elo ass just ee bäigetrueden. Et hat awer elo och ee geschriwwen, wéi wann de Link net géing goen. Ech hunn elo nach eng Kéier dra gepost. Dat ass awer deen nämmlechten. Team Deathmatch. Freigabe für das Ausschalten sämtlicher Feinde im Einsatz. Habe Kontakt! Wir haben uns die Führung gesichert. Feindbeschuss! Lade nach! Hängt sich so auf das Spiel. Lade ein neues Magazin! Ech brauch hei unbedingt méi grousst Magazin dran. Dat geet guer net. Besonnesch hei op der Map, Katastroph. Oh. Na. Oh Mann. Pistol Nummer dumm. Wir Waffen. Alter, was. Verbündete Moskito aktiv. Verbündete Drohne angreifen. Drohne in Bereitschaft. Brauche Aufklärung in der Luft. Verstanden. Drohne ist online und kreist über Einsatzgebiet. Unsere Konterdrohne ist aktiv. Wächst du Mist, ha? Wechsle das Magazin. Oh nee, da sitzt er uewen an der Fënster. Wat e Stéck Dreck. Au. Der ist ein bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Luxi0306, Merci fir de Sub, fir de Prime Sub. Dankeschön! Lade ein neues Magazin. Betäubungsgranate, aufpassen! Schon den drëtte Sub fir haut, dat geet jo virun. Läuft. Salut, salut, salut! Ui. Wir sind schon ofgelenkt. Lade ein neues Magazin. Alles gutt bei mir a selwer. Sinn zwar e bësse krank, awer näischt wat dir net sollt géing hikréien ne. Se sëtzen allegueren am Gank. Déi Schweinebacken. Wohl der Sonne zu nah gekommen. Oh, du gefällt mir doch. Feindliche Drohne aktiv. Wobei elo maasslos iwwerfuerdert mat allem. Dass de esou vill Géigner gesäis, dass de net weess op ween s de solls schéissen. Deegelass. Hun deng Videoen op Youtube gesinn, si wierklech top. Ma villmools Merci, villmools Merci. Ech hoffen, dass se dann an Zukunft och nach wäerte gefalen. Alles gutt hunn. Alles gutt hunn. Was dat? Oh, fertig. Wir haben das Feld gesichert. Die Mission ist erfüllt. Well ech si lo dëst Joer hunn ech 100 Abonnente bäikritt, dat ass jo schonn, also fannen ech emol an engem Joer war scho mol mega gäil. Mir feelen nach 10 Stéck bis op 300. Oder? Nee, nach 9 Stéck. Du wäers da lo dee lescht, deen, deen, dee leschten Abo gewiescht sinn. Nach 9 Stéck. Jo, definitiv. Fir dëst Joer kommen nach e puer Videoen. Vläit, vläit ass jo dat den, den Ausléiser dann nach fir, fir déi lescht 9 nach. Kucken. Ja, déi hunn net. Vläit bezuelen ech dann och nach eng Kéier, fir dass, dass d'Promo e bëssen an d'Lut geet. An da geet dat vläit. Na, net gerne. Oh, ma hal se zou. So. Ich hunn hei nach guer keen Talisman drop. Das geht jo guer nicht. Ech hunn déi Akimbo-Pistol ausgerüst. D'Leit sinn och nëmmer e bëssi ugepisst. Wat? Déi, déi Salve schéisst, déi Pistol. Mhm. Ech hunn déi elo am Akimbo. Die Zielobjekte besetzen und halten. Ich will keine Zielobjekt Alpha wird gesichert. Semtex geworfen. Hunn déi och virdrun Wir nach kontrollieren Noxen Alpha. gemaach. Elo hänken ech bei deem schäiss Revolver do. Mhm. Op. Hey mo. Lade ein neues Magazin. Feind übernimmt Bravo. Sou, do sinn ech erëm. Ah, do ass e jo. Kuck mol do. Ech war nach tanken. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Wechsle Magazin. Kompromittiert. So, Zurückerobern. joinen direkt no. Kontrollieren Bravo. Wir nehmen Alpha ein. Oh, die Sau. Der Sauhund. Party beitreten. Case bei mir fléien d'Subs hei nëmme sou ran. Oh du Sau, et ass Chrëschtdag. Majo, ech wäert jo net zum Schluss vum Joer hei nach eng Kéier vun Twitch ausbezuelt ginn, sou. Wéi vill bezuelen déi aus? 50. Dat geet. Ech menge 50 Euro sinn et, déi se an ausbezuelen. Stehe unter Beschuss. Ech war bis elo zweemol ausbezuelt ginn. Also zënterdeems ech Affiliate sinn. Ja, gutt. Geet nach net grad duer fir selbststänneg ze ginn. Ass dat däi Wee, wéi s de et wëlls? Jo, am léifste schonn. Also mat Twitch ass et schwiereg awer well. Nee, Twitch iwwerhaapt iergend eng Déngens alleng, also wou ee seet nëmme YouTube oder sou geet och net. Der is bisschen Äh, den ein Otto Hexer, nach e geworden, Sub aber ich hab hei, nach e Respekt vor Prime dem. Sub. V-I-I-R-U-N-N. Ah, Firun. Ach Gott. So, et geet. Kënnt, kanns natierlech, awer dat stänneg ginn. Nee, fir Lëtzebuerg geet awer net. Muss Reactions machen. Reaction Videos. Dat klappt. Dat klappt wierklech, gell? Schon alleng nëmmen Trailer Reactions, dat klickt sech wéi domm. An 't ass keng Aarbecht. Naja, dofir mécht et jo all Mënsch. Och déi Grouss. Ja. Ass wierklech bescheuert. Déi Leit, déi, déi reacten op hiren eegene Content, also. Kennen och wierklech keen deen dat net mécht. Ausser den Happy, mee dee streamt jo souwisou net. Nee, dee streamt net. Net méi, mee deen hat och eng Zäitchen. Mee ganz éierlech, wann s de däin Ënnerhalt domadder verdings, du kanns dat och kengem veriwwelen, gell? Du wiers domm, wann s et net géings maachen. Gëtt geklickt an et bréngt gehierlos vill Geld an. Da kommen awer ëmmer déi domm Kommentarer, schreif eppes Richteges an. Wou lies de déi Kommentarer dann? Dat liesen ëmmer mol rëm. Ass nëmmen Neid. Wéi näischt soen, mee streamen an och Youtube ophuelen ass ass halt Aarbecht. Jo, et fänkt, jo, et ass ëmmer e bëssen wat s de lo effektiv mëss, gell. Ass awer méi angenehm wéi all Dag mussen um keng Ahnung 6, 7 Auer opstoen, 8 Stonnen iergendwou sëtzen, trëllen. Jo. Onbedéngt. Virun allem geet et dorëms, dat ze maachen, wat s de gären hues. Mat enger Leidenschaft kënnen däin Ënnerhalt verdéngen, dat ass schonn. Oh, wie weess. Seven vs Wild Staffel 25. Jo. Teams. Äh, KZ an de Wim. Dat wier et. Äh, vu mir aus, hä? Hoffen dann awer, dass der Waasser hutt. Ah, ech géif och goen, wéinst Réckwéi. Mee ech kann net verstinn, anerer hu jo awer och Waasser fonnt. Mee bon, bei hinnen, si waren relativ wäit wech vun engem Séi. Wa si soen, de ganze Floss war versalzt. Dee Floss deen si haten, dat war do wou du koum d'Flut, do war alles, do war alles vreckt. Ja, ja, ech weess. Ja, kucke wat de Rumatra an den Trimax drénken. Dat ass kee Salzwaasser. Nee, dat ass kee Salzwaasser, mee et ass mega rëppeg. Oh merde, wéi Wann s de Salzwaasser säifs, da setzen d'Nieren aus, da waart dat gläich. Mal Piekse hei dra geluet. Ist gut Spiel. Oh ma Himmel! An de Mond. Erëm eng ustrengend Lobby dat hei, he? Wéi war elo? Wat dann de BPT? Ja, Ech kenne mech aus. Mee vu bausse gesäis dat net, dat dat e BBT ass. An dat hunn ech schéi fonnt bei beim bei Rusty Boys, wou hien uewen an der Galerie sëtzt. Häsinfarkt kritt, dat war lo net. A mam BBT-Kebab am Hannergrond. Mat dem Bouf do. Jo. Deen de Mond sou sou komesch op huet, ne? Ech hab och Shisha gefëmmt. BBT. Seriö? Nee, ech hunn nach ni Shisha gefëmmt. Entertainment, konns fëmmen, konns iessen an drénken. Obwuel, dat ass net wouer. Ni ass net wouer. Ech mengen eemol war ech, hat ech do eng Shisha. Wann ech se elo mat deene Shisha vergläichen, déi ech dono hat, waren se echt näischt. Mee déi waren, dat hate mer schonn, also mär waren eemol do an esou, dat war déi lescht Kéier. Mee virum BBT hat ech halt nach ni geschoss, Shisha. Du has keng vun eis. Eis waren ëmmer top. Mir hunn eng Wëssenschaft draus gemaach. Do ass näischt dem Zoufall iwwerlooss ginn. Mhm. Nee, dat kanns du net anscheinend propper maachen. Kanns net propper man, dat rascht direkt. Dat zu menger Emo-Zäit, wou ech dohinner gaange sinn. Has du eng Emo-Zäit? Ja, ass e bëssen. Do war ech vill mam Dürk ënnerwee an. Uh, schwiereg. Hiram wor och mol dobäi. Ja, mee elo ganz éierlech, wou war deen net mat derbäi? Dat ass wouer. Schengt d'ganz Land kennt den Hiram. Verschidde Leit kennen den Hiram och anescht wéi se wëllen, awer. Ah Himmel. Net verstan. Gëtt schwarm. Bëssen ze spéit. Bréngt dem lo och näischt méi. Ech hunn dee guer net gecheckt. Mir waren dach deemools zu Uewerkuer an senger Shisha-Bar, äh, déi sou schlecht war, dat huet direkt verbrannt geschmaacht. An zwar hat dee Kapp ëmmer sou voll gebrätscht an dat mat der Hand nach esou gepresst. So. Iergendwann hat mer zu deem gesot, hei soll eis d'Saachen do loossen, mir maachen et selwer. Seriö? Mhm. Wat huet een deemools nach fir Kebab bezuelt? Boah, du Sau. Keng Ahnung. Oh, Derail, definitiv. Ech menge 4 Euro oder sou. Keng Ahnung, ech weess net wat fir en. War net vill méi bëlleg wéi haut. Also. En Traddi. Mhm. Beim Marco en Traddi. Beim Marco? Mhm. Dee vum L beim LTE virun der Dier. Ah! Ah, de Marco. Ah jo. Ja, deen huet och Kebab verkaf, richteg. Deen hat eng Kéier mat engem Marmorskuch op den Andy geheit. Deen hat kleng Aggressiounsproblemer. Nee, den Andy wollt klauen. Oh, du Sau! Ja, sou am Witz. Huet hannen d'Dier opgemaach an do wollt en, do wollten se eppes eraushuelen. A fir d'éischt huet en em eng mat der Baguette iwwert de Kapp ginn an dunn huet en de Marmorskuch hannendru geheit. An da erëm opgeraf, wou d'Tür erëm op nächsten Dag weider. Nee, nee, net, net, Waren, net, hat sie net gut, eeschthaft beklaut. hat den gutt Kebappen. Ech weess dat mol net méi. Ja, war déi dach ëmmer do bei der Kontrollstatioun, waren se dach ëmmer sichen. Ah jo, richteg. Hie war awer och deen eenzegen, deen net dierft. Oder iergendwéi sou eppes. Jo, hie war jo deen éischten, deen do sou verkaf hat. Ja. An dunn haten se en ewechgeheit, well e keng Geneemegung hat fir ze verkafen. An du koum en erëm mat enger Geneemegung. An dunn huet den LTI gesot, Dir duerft net op eiser Stroossesäit verkafen. An do ass en sech op déi aner Stroossesäit stelle gaangen. An du gouf nach iergendwann zu de Schüler gesot, du gouf nach iergendwann zu de Schüler gesot, Dir dierft, der musst hei op der Säit bleiwen. Zu deem Zäitpunkt hunn déi eis näischt méi esou gesot. Mir sinn och an der klenger Paus si mir schonn virun d'Dier gaang. Jo, dat war och op Dixième war dat anescht, do has de och méi Rechter, do duerfs de och fëmmen. Ma jo. Mir haten zu deem Zäitpunkt 18 Joer, mir hu gemaach wat mer wollten. Déi hunn net gesot, där bleift moies heibannen. Zwar net. Platz. De Meckes. Ah nee, dat war ze wäit. Boah, meng Klass huet dat awer gemaat. Seit dann am Auto giess an da knapps gi ja, dann hues de ëmmer missen mega Gas gi mat iessen. Ech hat et och net gären. Mir haten dat ah, zwee, zwee, dräi Mol hu mer dat gemaach, mee dat war wierklech, dat war sou déi grouss Ausnam, dat war Stress pur, dat war egal wat. Ja, an da stoungs de mega laang an der Schlaang. Ah nee, déi een, nee, déi eenzeg Kéiere wou mer et gemaach haten, dat war wa mer dono Fräistonnen oder sou haten. Ah, okay. Dann hu mer dat gemaach. Wéi laang hat déi Paus? 40 Minutten oder sou? Jo, et war dat ass eigentlech eng zimmlech angenehm laang Paus. Konns gutt chillen. Jo, jo. Als Bäifuerer konns has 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 gutt, du konns natierlech has gutt Zäit z'iessen, mee als Chauffer. Ech sinn deemools mam Aiko op sengem 50 Kubik si mer zesummen dann an den McDonald's gefuer. Boah. Op sengem Peugeot. Verbündete Drohne im Einsatz. Oh, du Stéck Schäiss. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Waren dat Zäiten. Aner Leit waren och ëmmer esou gescheit an hunn d'Bicher all an der Mall leie gelooss. Dann hu se ëmmer nëmmen déi matgeholl, déi se braucht hunn. Ech sinn awer, ech war einfach schlecht organiséiert. Mir hunn net vill Bicher gebraucht. Nee, am Fong, am Fong net. Mir haten ee Buch. Jo. Ah, zwee technesch Zeechnen hat och nach e Buch. Mir hate keen techneschen Zeechnen. Am Fong dräi, Tabellebuch. Haten och net. Ja. Mir haten Elektrofachkunde, domat hat et sech. Nee, Quatsch, mir haten nach, mir haten och nach d'Mathésbuch. Wéi, Dir hat e Mathésbuch? Hm? Wéi e Mathésbuch? Ma Mathésbuch. Du has mir äh, Fachkunde Metall, dann has de Fachkunde Metall rechnen. Maurice, du kanns mer bestëmmt zoustëmmen do. Ech weess dat net, ech hunn déi Zäit verdrängt. An absolut zu Recht. Ah, Tabellebuch hu mer zwar net oft gebraucht, technescht Zeechnen heiansdo, also. Tabellebuch war ëmmer nëmme bei deem ee Proff an der Léier. Ja, ja, ja. Technescht Zeechenbuch hues de awer regelméisseg gebraucht. Wat blätt dat mech dann op Japanesch un? Was dann hei lass? Ah. An eng Minn getrëppelt. Ey, ech hunn T-Shirt grad ech ugedo, lo richen no Kebabszooss. Du solls dech jo net domat areiwen. Ah, dofir streams net. Ah, ech hat een ähm, en TikTok gekuckt, do huet een e Kebab, do huet een Kebab getest, ne? Am Auto. Awer esou richteg fetten, wou ech du geduecht hunn, ma hues du se nach all? Do fält der herno eppes eraus, da läit dat um Buedem oder et läit op der Box. Iess de Kebab dach un engem Dësch. Da gëtt et en neien Auto. Jo. En huet et vläicht. Eng Kéier mam Kebab gesammelt, direkt en neien Auto. Mhm. Fir d'Mamm besaut den Auto direkt. D'Mamm besaut de Schnurres direkt an en nei Porsche Garage. Iwwerhaapt Schnurres, ech hat mer elo iwwerluet. Schnurres hu mer. Ech, jo, ech hu elo laang Congé, ob ech mer net e Schnauz soll stoe loossen. Mee jo, mäi Kënn ass net dofir gemat. Däi Kënn ass net fir e Schnauz gemaach. Nee, mäi Kënn ass net dofir gemat, fir ouni Baart ze sinn. Hä? Dat ass en defekten Duebelkënn. Mä de Baart verstoppt den Duebelkënn. Jo. Dat heescht, du hues Bäertchen, awer Geschnurres net? Ach, Schnurres hunn ech och. Mam Baart. Also wann ech dee lo wech raséieren, den ganze Baart ausser de Schnurres. Ah. Da géif een halt den Duebelkënn erëm gesinn. Et ass spéit, et ass halwer 10. Kapp leeft net méi gutt. Ze vill Call of Duty fir haut. Dat ass Bräi am Kapp. Da gi ech bëssen ausgesi wéi deen aus Deadpool. Dat wier dach gäil. Deen huet jo och sou laang iwwerlieft. Jo. Net wéi den. Ech hu grad iergendwéi keng Lobbyen, also keng wierklech Lobbyen, wou ech richteg Bock drop hu grad. Irgendwie, irgendwie Nee, d'Lobbye sinn och schwiereg haut. Dat well s du virdrun en Helikopter geschoss hues. Oh, das Oh, steht da mat entschëllegt. senge behënnerte Fässer. Nee, ech krut den Helikopterschütze an der Këscht. Dann du wéinstens fäerdeg Kills gemaach, also. Ja, okay. Ja, op Shipment ass dat natierlech déidlech, ne? Wat op Shipment? Ja. Oh mein Nee, Quiz, ähm, wéi heescht se? Shipmes. Ja, Shipment, ja. Oh, de Revolver. Betäubungsgranate! Aufpassen! Oh Mist! Nee. Bin hinter dir. Das regt mich auf. Hallo Tina. Mister Yannick. Wou kënnt deen da lo rëm hannert mer hier? Feindliche Moskito online. Noch eine Minute. Registriert. The rivers of Babylon. Ech lafen 58 Joer iwwer d'Map a ginn dann an de Réck. Ja. Ja. An de Réck geféckt. Hei tëscht d'Schëllerblieder ejakuléiert krut ech. Ech hu mech bis lo nach relativ gutt dru gehalen mam net fluchen. Wéi mühseleg. Hei kuck mol, ech krut mäi Valorant Flashback. Eng 1,3 KD. Ui. Das ist doch mal was. Das ist doch mal was. Hm? Play. Juhu. Well et der ze waarm ass. Dach. Well et em ze waarm ass. Ja, stimmt, mir fehlt jo nach. Yeah, I'm doing. Hm, okay. Wat bass du um Duden? Oh, ech spill mer nach Crowy, déi gefällt mer. Oh nee, und, obwohl. Ah, déi fannen ech awer okay. Oh, ech mag déi awer och I'm nicht so excited sehr. for the. Ja, ech wëll awer net erëm Karachi spillen. Nee, dat net, dat net. Also se ass okay, awer elo no, no laangen When is it ustrengende coming out? Ronnen, nee. Oh, ech Fand hunn dat och elo elo net sou gemute. geil. Nice. Oh Leute, haltet doch die Schnauze. Würdet ihr Wurst oder Buletten aus Waschbärenfleisch essen? Ey! Ja, natierlech. Wisou net? An hei do mat vu sengem léiwe Wäschbier. Rocket. By the rivers of Babylon. Ech géif och hir kleng Hänn iessen, dat ass och ass och ok. Ass wéi Poulet's Face, ne? Ja nee ok, Poulet's Face géif ech tatsächlech net iessen. Wisou? Do ass jo näischt drun. Jo an? Ausser Knorpel an Haut. Jo an? Haut vum Poulet ass dat bescht. Jo, Knorpel awer net. Nemmi viru mat mengem MG. Da bréngs du hien ëm, da kuckt bemol einfach nach een do aus der Fënster aus. Kuckuck! Oh, maach et gemittlech. Schlofe sou laang ech wëll, da stinn ech op, da maan ech mol endlech meng Poubelle propper, ech déi erëm kann abauen. Ginn ech iergendwann um Nomëtten duschen an da sinn ech, fueren ech géint 4, 4 Auer hei fort. Dat gëtt schéin. Dat war mer elo einfach ze vill. Nein! Oh, wow. Och déi do Lobby ass erëm relativ ustrengend. Awer ech fanne Stellung ass ëmmer ustrengend. Ja. Stellung an Herrschaft. Stellung wurde verlegt. Dat siehst du. Zielgebiet sichern. Semtex geworfen! Rücke vor. Feindbeschuss! Nein! Ich breche zusammen! Werfe Semtex! Lila. Lade ein neues Magazin! Ah, deen hunn ech och nach bal kritt. Duergaang si fir 500 Punkten ze maachen. 500 Punkten hättest du gär. Ja. Zielgebiet aktualisiert. Zur Stellung begeben. Verbündete Vorräte sind unterwegs. Multikill. Oh, ass den Typchen. Feindliche De Drohne Luca. Luca Siku. Ja. Ah, do ass se. Lalalala. Lade ein neues Magazin! Bestätige nächste Stellung. Bereithalten. Werfe Semtex! Oh, fick der Stach all. Ah, et gëtt rëm Zäit fir mäi gudden Auf halber Sirop. Strecke zur Mission. Ah Mann, ech hu geflucht. Stellung wurde verlegt. Zielgebiet Stellung kompromittiert. Den Bereich sichern. Feindliche Drohne im Gëtt Zäit fir mäi Einsatzgebiet. Schlofgutt-Sirop. Feinde innerhalb des Perimeters. Ich gees gläich schlofen. Drohne im Einsatz. Nee, ech, dat heescht ech huele geschwënn den Sirop an dann, dann ginn ech Schléifs du forcéiert dann gläich owes? ze schlofen. Stellung kompromittiert. Den Semtex Bereich geworfen! sichern. Feind eliminiert! Ech hunn de Sirop och. Si, Si, Sirup. Och Mann. Feinde innerhalb des Perimeters. Die Stellung wird verlegt. Bereithalten. Werfe Semtex! Sorry, Miss Jackson. Oh. Drohne online. Stellung kompromittiert. Den Bereich sichern. Oh, ech gesi scho rëm sou Scope. Semtex geworfen! Auge um Auge. Betäubungsgranate! Oh, nee. Feindbeschuss! Drohne im Einsatz. Fand och schued, dat een néierens seng Statistike méi ka kucke goen. Ech géif gär wëssen, wat meng Duerchschnëtts-KD ass. Ma sicher kanns dat kucke goen. Wou? Bei Statistik. Wundert herno. Ja, soss huet dat ëmmer Kaserne geheescht, oder wéi et och ëmmer war. Komm, ech ginn direkt op den nächste Punkt. Gutt, ass egal. Das ist e bisschen versteckt. Dat net souguer soss ëmmer op der Visitenkarte. Visitenkarte. Ich brauch gar nichts für den. Boah, hei. Ah. Wat ass da lo lass hei? Reegen déi mech grad op? Oh mäi Gott. Die Stellung wird verlegt. Bereithalten. Näischt do. Ech hunn 9 Ofschëss eréischt, dat gëtt et der net. Dat ass well s de Kebab giess hues. Jo, do bass de träg. Selwer Schold. Ech sot der schonn, looss et sinn. Boah, awer den Deeg ronderëm mäin traditionell also dee Wrap, dee war richteg knuspreg. Den Durum. Den Dürüm. Durum. Lo kënnt d'Tina, lo gëtt alles besser. Ach, deen Hurensohn. Yippie. Dee Mega do, uff. Genuch gequält. Oh! Abschüsse aus der Hüfte. Wenn du wackelst mit die Hüfte. Ah, da läit se do nieft dem Auto um Buedem wéi sou Stéck Schäiss. Moien Tiinchen, wéi geetschen? Ech sti mech awer och grad. Oh Ghostface, pardon, ech hat net gesinn, dass de Moie geschriwwen hues. Moien. Ech sti mech och grad einfach schwéier, gell. Ech mengen Animal Crossing wier grad einfach dat bessert Spill fir mech elo grad. Weess du, so menger Verfassung. Wieso? Nee, das ist für mich gechillt. Ah, du Hurensohn. Ja, ech kréien och äh, Wild, Wild Hot. Ech mengen elo am Wanter fänks de awer keng Tarantel, oder? Ech, ech fänken der gleich eng Tarantel. Lass kucken, wou ech der am Wanter eng Tarantel fänken. Ech hunn ni wäit gespillt bei Animal Crossing. Boah, ech fannen Animal Crossing sou langweileg. Ja, ech weess och grad net. Geet och herno ëm näischt méi do, oder? Also sou richteg Zil hues du net. Ja. Du muss just deng ofbezuelen. Ja, an, an d'Insel verschéineren. Ja. Oh, oh ech hunn awer ganz laang ëmmer am Bett gespillt, ier ech schlofe gaange sinn. Koum halt zur perfekten Zäit eraus, ne? Definitiv. Zesumme mat Final Fantasy 7. Ja. Fir dech perfekt, ja. Mäin Déngens start ëmmer op dem falschen Ecran nei. Kucks du schonn erëm dat? Maja, da gees an d'Astellungen a wiessels den Ecran. Am Fernseh leeft dach ëmmer nëmmen dat nämmlecht. Nee. Wou dann? Do? Um Fernseh leeft ëmmer nëmmen dat nämmlecht, hues dat lo gesot? Ja. Ech sinn do. Dat ass awer scho richteg. CSI New York, CSI Miami, CSI keng Ahnung, CSI do, CSI hei. Jo, déi hunn an der Zäit vill Geld bezuelt fir déi Rechter. Wisou si där bei mär net Ja. online? De Laurent, deen ass bei mär online. Dann join him. Jo, hunn ech. Dat ass meng Party. Oh, Conjuring-Macher verfilmt die vielleicht legendärste Horror-Kurzgeschichte überhaupt. An dat ass? Cthulhu. Cthulhu. Oh nee, an dat vun, oh nee. Cthulhus Ruf. Cthulhu. Cthulhu. Call of Cthulhu. Dat ass en Lidd vu Metallica. Also Conjuring war jo awer net schlecht. Lassen ween war? Hm. Ähm, gehst du mal raus? Am Wasser, ne? Oh, Digga, ehrlich. Ja. Was muss ich jetzt drücken? Mit mal Tentakeln am Gesiit. Äh, Kreis mit pa Ja. Nee, dat ass den Davy Jones. Cthulhu huet och Tentakeln am Gesiit. Dat weess een net op Cthulhu Tentakelen am Gesiit huet. Gëtt awer ëmmer esou duergestallt. Dat ass esou eng Interpretatioun dovunner, mee dat weess een net op deen. Dat ass jo dat onbeschreiflecht Grauen. Jiddereen deen et scho gesinn huet a kéint erklären wéi et ausgesäit ass geckeg ginn. Hangover, wat ass dat da fir eng Map? Ass High Rise. High Rise is am Chrëschtdags Ah. Thema. Hangover. Läit en Tiger um Buedem. Dat wier witzeg. Ech hu vun den Maps nach guer keng Ahnung, weess de. Dat ass High Rise. Tina, dat ass High Rise. Um Daach. Tina, High Rise. Ok, cool. Mat de, mat de, mat de Krähen. Mat de Krähen a mat den Helikopter. Ok, ech weess awer elo wierklech wéi eng et ass. Mat den Häkilopter. Ja, déi ass cool. Mam Bagger am Lift. Mam Bagger am Lift? Ah, mam Back am Lift. Mam Bagger am Lift. Ech hunn dech verstan, mam Bagger am Lift. Baggerwagge. Der Manni mit dem Bagger und er baggert noch. Komm, hört mir zu, dann lernt ihr was. Ah, nee, dat war eppes anert Lidd. Hallo, wat ass dann hei lass? Ech si grad vum Snoop Dogg mat engem Grappling Hook gekillt ginn. Ja, mech huet elo schonn zweemol de K-Dot. Was ass dat doten dann? Wat kënnt do geflunn? Wéi, wat kënnt do geflunn? Da flitt dach näischt. Dach, do ass eppes geflunn. Ah, wahrscheinlech eng Aaxt. Ech weess et net. Iergendeppes rout, iergendeppes wat rout geliicht huet. Ah, dat ass déi, dat ass déi Granat. Dat ass déi Granat, déi Drohnegranat do. Ah. Semtex huet huet mol eng Kéier. Oh, da kënnt ee mam Messer do. Oh, der seet dach. Oh, ech géif am léifsten elo schonn ausmaachen. Oh, Schrecken. Mal net mat Ballon alles futti schéissen, da kënnt vläit een een Easter Egg. Hallo? Bestëmmt. Dann danzen Ech hunn Zombien. opgeraumt, dat ass gutt, Tine. Ech meng deen Zombie-Modus koum jo och während Corona eraus, ne? Hoppala. Also während dem Lockdown eraus. Dat ka sinn. Ja, den hu mer als keine kein also den hu mer richteg vill gespillt. Dee war jo och mega gäil. Ass dat nach jiddereen? Ech gesi keen. Hie läit um Ja. Buedem. Wechsle Magazin. Stehe unter Beschuss. Lade ein neues Magazin. Idares. Okay. Verbündete Drohne im Einsatz. Kurwa. Avada Kedavra, Kurwa. Wechsle Magazin. Verbündete Drohne online. Oh, du Aarsch, du. Fernkämpfer. Magazinwechsel. Oh. Oh, de K-Dot. Huet hien elo random einfach e Messer geschoss a mech getraff? Verbündete Clustermine eingesetzt. Ja. Suka. Suka. Okay, melden. Semtex geht raus. Den K-Dot ass mer suspekt. Verbündetes Fernlenkgeschütz im Einsatz. Bina melden, Cheater. Weiss en hat guer net op mech geziilt mam Messer. Also en hat op den aneren, op de Geheien an. Lade ein neues Magazin. Nee, ass mer alles suspekt. Was mach ich denn? Brauche Aufklärung in der Luft. Einer weniger. Unsere Konterdrohne ist aktiv. Verbündete Drohne im Einsatz. Vergeltung, Vergeltung. Muss just an hire Spawn goen, da sinn se total iwwerfuerdert. Dat ass witzeg. Ech awer och. Nein! Ech muss de Kebab nach androen. Looss d'Bomm platzen. Boah, ech hat nach, ech hat nach genuch Kalorien iwwreg, deen am Fong guer kee Problem sinn. Headshot. Wéi kritt Dir hei esou vill Kills? Ech gesi keen. Tina, du bass viru mir. Muss halt besser Ja, ech spillen. hunn net vun dir geschwat. Pardon, ech hunn net vun dir geschwat. Ech hunn hei den Tom, äh, den, de Mike an den, den Loris gemengt. Das Mike. Was denn? Ech wollt Tom soen. Ah, Hurensohn, du Stéck Schäiss, Dreck, Aarschlach, Wichser. Dat huet sech awer elo e bëssen no Tourette unhéieren, dat do. Jo, ass et vläit och. Wie weess, wie weess. Kann awer haut net laang zocken. Vier Stunden später. Weess Tom gëscht wou mer opgehal hunn? Sinn ech nach liese gaang, jo. Jo, weess wat wat mär gemaach hunn? Oder ech gemaach hunn an de Mike Tom. Oh nee, wëll ech dat wëssen? Oh mäin Gott. Huet huet sech awer elo fair. Äh, ech an de Mike. Ech hunn ugefaangen an de Mike ass dobäi komm. Oh mäi Gott. Dat hues de awer esou gesot. Ja. Ja. Wat hutt der da gemaach? Kaddoen agepak? Nee. Deng Kaddoen ausgepak? D'Talia huet sech gemellt. Ah, wat seet Do et? war nach e bëssen, do war nach e bëssen Drama. War nach e bëssen Leeft et bei him Drama. doheem? Schnaarcht. Semtex geht raus. Nues zou. Huet vun der Mamm. Schnaarchen oder d'Nues zou ze hunn? Béides. Hei op der Map bréngt mer meng Waff iergendwéi keng Chance. Ech soen der wéi et ass. Snoop Dogg mécht mech rosen. Snoop Dogg wat? Snoop Dogg. Dee wou vill kifft? Snoop Dogg oder wéi? Hä? Ja. Wieso Snoop Dogg? Mir well en aus well de Snoop Dogg ass. Ja. Nee, Tina, Snoop Dogg spillt perséinlech hei mat. Pardon, irgendwie ech kucken d'Spiller och ni. Weess ech. Ah gutt, wann engem engem Snoop Dogg entgéint gelaf kënnt, dann erkennt deen erkennt een awer schonn. Sou laange Schlaksegen. Ass dat de Roger oder wéi heescht deen? Nee, ass de sexy Dings. Sexy Hexy. Wo ass déi, wou ass hei déi Trap fir erof? Verbündete Drohne im Einsatz. Den ass auf. Oh, do hannen um Kran steet een. Ech hunn e gesinn, ech hunn ganz gutt gesinn, mat, mat der Hand an der Box. Ja, steet hannen um Kran. Och. Lo steet en net méi do. Oh, Zucker Cheater. Zucker, Zucker. Bliat. Zucker, Bliat. Déi laache jo wierklech esou. Hahaha. Is dat Russesch? Dat ass wierklech keng schéi Sprooch, mee et héiert sech awer ëmmer iergendwéi e bësse sympathesch un. Oh, 11, 9. Et héiert sech awer och ëmmer u wéi wann s de am Gulag géif sëtzen. D'Mila Kunis sot, wier eng ganz leidenschaftlech Sprooch. Vu wou kënnt d'Mila Kunis nach méi? Aus der Ukrain, nee? Ech mengen. Wann hatt dat seet. Et wier eng ganz leidenschaftlech Sprooch. War eng Kéier an enger, an enger Pressekonferenz, do hat een e Schëld op Kyrillesch an d'Lut gehalen. Ja. An huet hatt gesot, Ja, ass zwar elo Pech, ne, ech schwätz net nëmmen, ech kann et net schreiwen an net liesen. Ah. Dat ass elo domm gaang. Ah ja, hatt huet sech och ëmmer zum Ukrain-Krich esou betraff gewisen. Sou, Ech hat lo nach iergendwéi amplaz Mila Kunis, ganz elo virdru wou s de dat gesot has, hat ech iergendwéi d'Milla Jokovic am Kapp. Nee, nee. Jo, Johovic. Johovic. Wou kënnt dat? Gutt, US-amerikanesch. Milica. Serbesch-russesch. Moment, dat ass dach däitsch. Ah, dat ass awer gebuer 75, Kiew, Ukraine. Da gesäis de. Vu wou ass säi Mann? Ass bestëmmt en Ami. Wat, de Mila Kunis säi Mann? Dat ass den Ashton Kutsch. Nee. Net de Mila Kunis, de Milla Jovovich. Paul Anderson. Äh, ja, Paul Anderson. Virdru war de Luc, de Luc Besson. Dat ass scho e bëssi hier. Jo, bis 99. Ja, ech wollt grad soen. Mä dat ass ja, krut dach seng Roll an den. Filmer duerch hien. Jo, hatt krut, hatt kritt seng Rollen ëmmer nëmmen duerch, duerch seng Männer. Kritt seng Rolle jo och nëmme wéinst, also déi momentanesch Rolle jo och nëmme wéinst sengem Mann. Paul Wes Anderson huet déi Filmer jo all gemaach, wou hatt elo matspillt. Resident Evil Filmer, Monster Hunter, huet alles Paul Wes Anderson gemaach. Ja, gemeint, dat wier an de Luc Be ah, Luc Besson ass das fünfte Element. Ja, okay. Oh, du Schwéngsert. Luc ja. Besson, also vergläich lo hei net de Luc Besson mam Paul Wes Nee, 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 entschëlleg, ech, ech hat lo De Luc Besson mécht gutt Filmer, dat ass de groussen Ënnerscheed. Oder oft gutt Filmer, net och net, ass och net alles gutt wat de Luc Besson mécht. Ah, den éischte Resident Evil hunn ech awer ganz ënnerhalend fonnt. Nee, nee, nee. Nee, nee, géi mer do mat. Dat ass och laang hier, dat ech e Dat gesinn hunn, ne? Argument zielen ech net. Dat ass ëmmer esou, dat héiers, dat héiers de esou oft, dass d'Leit soen, oh mee deen éischte war awer net esou schlecht. Kucken, kucken! Éierlech. Mä hat awer net vill, wat ech awer nach mech kann erënnern, dat ass, dat en net vill mat der Virlag ze dinn hat, fir net ze soen iwwerhaapt näischt. Jo, hien, de Paul Wes Anderson, huet jo och als eng verdammt gutt Idee gehalen, dee langweilegsten Deel aus Resident Evil dran ze maachen, an zwar nëmme Labo. Deen Deel, wou d'Leit soen, jo, dat ass net esou gäil bei Resident Evil, dee Labosdeel a sou. Ja, de ganze Rescht ass mega gäil, awer de Labo ass kacke. An hien denkt sech, boah, do maan ech e Film draus. Nee, d'Leit wëllen, also ech fannen déi gäilst Deeler a Resident Evil ass ëmmer. Jo, an de Stied halt, ne? Respektiv am éischten Deel natierlech an der Villa. Ech komme fir all Zil ëmmer, also fir all Punkt ëmmer ze spéit. Du muss Gas ginn, Tina. Dat ass wéi wann s de e Film iwwer Resident Evil 7 mëss an du sees, ech maachen en nëmmen am Schëff. Oh Gott, wisou? An elo ee géif soen, vum 8 an nëmmen am Poppenhaus. Jo, bitte. Well et Chasse huet och seng Stärkten. Verstinn och net wéi Capcom hier hier Marken un den un de Paul Wes Anderson sou verscherbele kann gell. Dat ass esou wéi Ubisoft hir Saachen un den Uwe Boll verkeeft. Frees dech och wat do schif leeft. Ech maachen e Far Cry Film a weess ween an der Haaptroll ass? Till Schweiger. Wierklech? Mhm, Ja, dee gëtt ja, et. ja. Ja, ja, ass scho mega al. Ech hunn en och ni gesinn. Ass deegelass. Ech hat en eng Kéier ugefaangen. Uwe Boll ass och einfach ekelhaft. Ja, Ekelhafte ech, Mënsch. dat ass awer och e schwieregt Thema, Far Cry Film. Also ech géif, ech weess och net wéi een do wëll doraus esou e gudde Film maachen. Natierlech kanns du iwwer déi Sekt am 5 kanns du kanns du e gudde Film drauser maachen. Oder iwwer de Vers am 3, dat geet och. Du kanns e gudde Film draus maachen. Ah, lount et sech den, lount sech Far Cry 5 eng Kéier nozehuelen? Jo. Okay. Ah, soe mer mol esou, wann s de elo, elo näischt, wann s, wann s de elo am Gaang bass, du sees, ech brauch elo iergendeppes Neies fir ze zocken, da kriss Far Cry 5 kriss de relativ bëlleg geschoss, da soen ech jo. Ech hunn deen och, ech hunn all Missioun gemaach, gell, ech hunn alles riit duerchgespillt bei deem Spill, gell. Awer ech muss awer och objektiv soen, Ech weess och net wat mech geridden huet gell, dass ech soen hei ech spillen dat do no un 100 Ja Prozent. awer am Fong Prinzip ass Far Cry jo alles ëmmer dat selwecht. Ass ëmmer dat nämmlecht. D'Charaktere sinn zwar ganz cool an d'Welt ass och geil. Fir fir Far An du Cry hues e ass. beschassene Schluss. Jo. Du hues Ass alles egal wéi ok. hues e beschassene Schluss. Et ass alles ok. Ech mengen et war einfach well ech laang kee Far Cry méi duerchgespillt hunn. War dat fir mech gutt komm? War de 5 wierklech gutt? Oh de jo dann hues du wéinstens nach den gudde gespillt, awer de 6. Jo deen hunn ech jo och hei stoen, deen hunn ech Oh hunn ech mech opgereegt dat ech du Suen dofir ausginn hunn. Deen hunn ech net wäit gespillt. Ech hat mech sou gefreet wou ech gesinn hunn ween ween de Protagonist spillt. Antagonist. Antagonist, Entschëllegt. An dann ass dat einfach näischt. Dann ass dat Spill einfach Murks. An ech si gespaant op Skull and Bones. Ech sinn nach net iwwerzeegt. Jo, ech géing net, also dat wat ech spille konnt huet eigentlech Spaass gemaach. Ja, mee wéi laang mécht dat Spaass? Ech weess net, ob dat. Dat ass d'Fro, dat ass d'Fro. Dat ass och Ubisoft, ne? Äh, ja. Dat ass och schonn éiweg an Entwécklung. Ech hat Spilltester gemaach, do war iwwer de ganze Bildschierm quasi vollgeklatscht mat Waasserzeechen, weess fir dass et net captures. Oh nee. Dat huet esou genervt. Wann s fir esou Spilletest erausgesicht gëss, dann muss de och virdrun eng en Zertificat ënnerschreiwen, also en Vertrag ënnerschreiwen, dass de net driwwer schwätzen duerfs. Anscheinend ass säi Skipper um Schëff awer zimmlech nerveg. Giff der anscheinend alles, bah, ech weess net ob een dat e Skipper nennt, et géif der anscheinend alles, giff d'ganz Zäit hatt schwätzen, alles kommentéieren. Ech hat nach en Spilletest fir en anert Spill, Jo. och missen ënnerschreiwen, dass ech net driwwer schwätzen. Soe mer esou vill, Et war e Spilletest fir e Spill aus dem Harry Potter Universum. Ah, Quidditch-Weltmeeschterschaft. Heescht et Quidditch-Weltmeeschterschaft? Ech weess et net. Oder war dat dat aalt Spill? Ech mengen, dat war dat aalt Spill. Ech hätt elo net dierfte soen. Nee, du dierfs soen, wat s de wëlls. Ass och just eng Vermutung. Wir schießen dann. Feindliche Konterdrohne in der Luft. Wir nehmen Charlie ein. Okay. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Der Feind hat zwei Zielobjekte erobert. Wat huet e gestart? Eng Nuke! Wow. Kuck Eng iwwer dat. Atombomm. Eng Atombomm, dat heescht, du kanns maachen, wat s de wëlls, du stierfs. Ja. Du stierfs. Jo, D'Ronn ass verluer. fäerdeg. Kann een dat? Wann s de 30 Kills mëss mat der Waff. Alter, ouni ze stierwen. Ouni ze stierwen, ne? Genau. Dat geet jo och just, wann s de Plünder an der Hand hues, ne? Alter, Jo, oder Niederlage. anere Leit hir Waffen opsammels. Ja, oder sou. Oder d'Waffekëscht. Also du hues Méiglechkeeten, ne? Also. Ech hunn nach ni héieren dat do. Déi vun An der MP2. Zäit huet een dat öfters gesinn. Ech hunn et nach ni erlieft. Seriö? Ah, zur Zäit vun Nee, ech hunn se MW2, nach. also deen alen MW2. Déi war genial. Ass esou eppes awer alt mol virkomm. Do war jo nach kee Skill-based Matchmaking dran, do war dat nach realistesch, dass een eng Nuke mol eng Kéier konnt kréien. Ech hat eemol eng Nuke. Eemol a mengem Liewen. An du konns deng Killstreaks dofir verwenden. Ja, genau. Genau. Ja, Deng okay, ja, du war Killstreaks, natierlech e bësse Kills. méi einfach, ne? VTOL, äh, VTOL a schonn Shotgunner 1830. an dann Nuke. An dann ëmmer de Klang. Oh mäi Gott, ech hat se esou laang als Wecker, ech sinn ëmmer aus dem Bett geflunn. Déi huet awer elo Sireen. komesch ausgesinn, déi do elo. Guer net wéi eng Atomexplosioun. Nee, dat ass jo och keng. Dat ass, ähm. Iergendeppes anescht. Keine Ahnung, jo. An déi vun, ähm. Welche war dat? Cold War? Nee, Cold War hunn, déi hu jo keng Nuke. Mee mussen déi, ass dat eng Abschussserie oder ass dat. Dat ass esou. Einfach esou, ok. Jo, mee bon, 30 Kills, ne? Muss de mol maachen, ne? Also als Killstreak, ne? Ech hat der gëschter 11 um Stéck, dat ass, dat war, oder war et gëschter, ech weess net. Dat war mäi Maximum. Sou Tina, déi nächst Nuke vun dir, wann ech gleeft, gell? Mhm. Aha. Ech si mol Ech frou, kills wann ouni ech ze iwwerhaapt eng stierwen, wäers Dron dat jo kréien. hikréien. Weess de, ech si frou, wann ech iwwerhaapt mol eng Dron iergendwéi zustan kréien, weess de dat? Also, éischter net. Op der Map war ech och nach net. Déi ass och net gutt. Brauchs der net anzeprägen. Oh Gott, an dann nach Stellung hei drop. Gëtt och net vill anzeprägen, se ass zimmlech. Scheiss. Ja, se ass awer och zimmlech einfach opgestallt. Also. Ey, do si gläich grad Villecher synchron gelant. Oh Mann. Oh Mann! Oh, Hurensohn. Sou, mäin éischten Nuke-Versuch huet net funktionéiert. Ech hoff wanns mat Punkten hanne bass an du starts Nuke ass dran awer ja. Jo, du hues gewonnen. Wosst du dat? Ach chill doch! Bësse wéi de Schna wéi de wéi de Schnatz fänken he. Gëtt an all Call of Duty gëtt et eng Nuke. Ech weess. Ausser Treyarch. Äh jo Black Ops war jo awer Treyarch ne? Jo do gouf et keng. Ah. A wat dat hei elo Kebab lo facht? Hues de gelooss? Nee ech hun ech hun d'Tut nach hei stoen an den Zerwéiten dran. Niewent der Pizzaskëscht. Nee d'Pizzakëscht déi steet um Dësch. Has du Pizza an a Kebab haut? Nee net haut oder? Nee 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 de Kebab hat ech haut, Pizza hat ech nee De Moien. fir e puer Deeg. Ech weess awer nach éierlech gesot wéi ech net wéi ech deen net schonn erofgedroen hunn. Hun haut quasi gefaascht fir Chrëschtdeeg. Fascht hutt der gefascht? Du vläit. Dofir brauch ech awer keng Chrëschtdeeg. Ech hunn elo natierlech ugefaangen Kalorien ze zielen. Och. Malen. Stinkt. Dee virdrun huet zu mir gesot, Alter chill doch. Dat gib et doch nit. Also haut maan ech maximum bis 11 Auer. Maximum. Ey, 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 ey. Ach, Schlof. Ech hunn gläich hunn ewell 3 Stonnen geschlof. Do driwwer läit awer een, deem ass dat egal, ob s du 3 Stonne Schlof krus. Jo, ass et och. Stellung kompromittiert. Den Bereich Auge um Auge. Deem ass et och kuerz egal. Kënnt se hei mat senger Shotgun em Neck gerotzt. Pipenschnëtz. Schéi säit 8 Auer am Bett. Boah, ech, ech free mech, ech free mech tatsächlech fir mengem frësch äh, opgezunne Bett herno nach ze liesen. Dat gëtt schéin. An ech si relativ frësch geduscht. Relativ frësch geduscht. Ja, nee, äh, lo virdrun um, wat war dat, 5 Auer oder sou. Ech hunn nach ni Nee, also Ja, dann ech hätt ech si. awer bis zum Schluss gewaart, mengen ech. Dann hätt ech awer gewaart wierklech bis du op d'Bett gees fir duschen ze goen. Mä dat gëtt näischt Besseres. Ja, mee dann, dann sinn d'Hoer nach fiicht. An da gees mat deenen fiichten Hoer an d'Bett an da stinn se moies egal wéi an du kriss. Fliischen do nach iergendwou mat engem Handduch gedréchent kréien. Nee. Nee, kriss de net. Nee, nee. Hanne sinn se awer relativ déck. Du moi. Nuage! Um Hannerkapp. Hätt zwar nach eng Kéier kéinte bei de Coiffer goen, iert Chrëschtdeeg kommen. Bon, elo ass et spéit. Ween? Hä? Mech? Nee, ech. Ma ja, mee fir ween? Mech? Hallo. Fir d'Bom! Herno seet déi erëm eppes. Wann s du elo bei de Coiffer gaange wiers, dann hätt se gesot, Wa fir déi 3 Fliichte bass du bei de Coiffer gaang. Ey! Ginn och Leit mat Glatz bei de Coiffer, also. Kréien se da schéin poléiert. Du mengs bei de Barbier fir sech de Baart maachen ze loossen? Ech hunn deemno, jo du kanns awer och d'Rakéit, d'Rakéit. D'Rakéit poléiere loossen. Rote Rakete. Nee, du kanns och Glatz raséiere loossen. D'Rakéit, oh wow. Du kanns der d'Rakéit poléiere loossen. Bei wat fir Coiffer gees du dann? Oh. Ah. Ja, gutt, schon. Hei ass awer net iergendwéi zu Hollerech an iergendsenger Gässelchen, oder? Nee. Nee, hei huet iergend eppes mat der Rakéit gesot. Hier ass eng Rakéit ënnerwee an du sinn ech. Ech hat iergendwéi Rakéit am Kapp. Wollts du der d'Rakéit reiwen? Jo. Ah, du gees mer vum Nerv. Ganz éierlech. Oh, ma lecko, lecko lo, la la. War net geflucht. Dach. Lecko lolo. Lecko lolo ass geflucht. Das sangen. Wo ass der erëm do? Oleg Schmollek. Irgendwie muss ich auch hei nëmmen hin an hier lafen. Nëmmen hin an hier. Ah ja, elo. Awer Ja, schon so ziemlich funktionéiert simpel. Stellung. Ech wollt virdrun eng eege Granat geheien an an deem selwechte Moment huet, wou ech wollt E drécken, huet halt een eng Granat op mech geheit. Du hunn ech déi. Direkt erëm zeréck, instant erëm zeréckgeschoss. Dat war richteg schéin. Hues de gekillt? Nee, ech hunn net gekillt. Jo, jo, Tina, du kanns Granaten zeréckgeheien, awer net alleguer. Wusst du dat net? Nee. Dat ass e Komm, ech sinn en Popcorn. Noob, hallo. Ech spille fir Kills ze Ja, maachen. Popcorn kriss de awer och, wann s de haftet a wann deejéinegen dann an Teammates leeft. Ech mengen, da kriss de och Popcorn, oder? Du muss jo just puer maachen. Just puer Kills mat enger Semtech, mat enger Granat maachen. Ah jo, okay, dat ass esou. Kann sinn dat schon eng Drohn dobausse war, ech hu einfach da eng geruff hunn. Blutrünstig. Kann een bei de Punkt do, hallo. Oh, mir just nach puer Punkte gefehlt fir den Helikopter. Oh, Hummer. Muss haut am Fong och nach iergendwéi e Chrëschtdagsfilm kucken. Oh. Ja. Da muss op Terminal goen. Bad Scrooge oder sou, ech weess et net. Déi mat de Muppets awer. Keen ee kitschegen Chrëschtdagsfilm dës Joer. Och kee Tina, och kee Love Actually, ne? Nee, guer näischt. Ah. Keen Stirb langsam. Dee kéints kucken. Was, Ech hunn- was spill ech? Was? Also, nee, bei mir muss d'Filmer jo all ganz kitscheg sinn. Jungfrau, Love Actually ass männlech, lo net- 40, sucht. Dat ass awer lo kee Chrëschtdagsfilm. Kanns zum Chrëschtdagsfilm maachen, wann s de wëlls. Ech hu 6 Kills, ech sinn domadder den absolut leschten. Dat ass sou ee gudde Film. Oh mäi Gott. Wann en Broscht Broscht gewaxt kritt. Pardon. Also ech hun haut Rebel Moon gekuckt vum Zack Snyder. Hm. Op Netflix. War deen eppes? Nee. Absolut Scheißdreck. Okay, gutt. Tëscht hei Reichweite schon stoe gebliwwen, dat hat keen mer gär. Ah. Der Arbeitstag von 9 bis 5 Ich glaub, im er, der Allgemeinen Kirsche- ist. Ach, gut, ich halt schon immer Maul. Uh, muer gëtt Fondue. Ja, muer gëtt Fondue. Awer leider keng mat Ueleg, mee mat Britt. Gott. Egal. Das war nicht sonst. Fondue a Silvester gëtt Raclette. Jo. Da schmaachen ech och wéinstens dës Kéier. Ech fann traureg, also ech si frou Tina dat dir mech elo ageluet hutt. Also net dat dat net dat dat elo komesch eriwwer kënnt wat ech elo soen. Dat ass dach keen Hond. Mee ech fannt awer och traureg dat mech keen anere gefrot huet. Silvester? Jo. Jo mär och net, also also eis och net, keng Ahnung. Jo mee ganz éierlech, iergendwéi et ass och net méi esou dat mat Silvester. Oh. Alles am Alter. Gell, dat ass einfach dat. Jo, hat e bësse gewibbelt. Jo. An du si, ja. Ü30, Tom. Ech kéint jo och bei d'Mini-S-Bunn goen, mee dorop, éierlech gesot, dorop hunn ech och kee Bock, gell. Oh, nee. Kuck, du muss uewen bei Start. Ja, ah jo, richteg, do ware mer virdru. Start. Start. Start? Wou ass Start hei uewen? Do wous de d'Freund och alueds, fir op déi Karoen do. Bei Challengen, Battle Pass, Store. Ah, do! Jo. Dat dat Start Hei heescht. war mer dach eréischt. Disco, Disco, Party, Party. Ech man dann och mol endlech e Viséier op meng Waff gemaach. D'Lina huet e Viséier op der Waff. Oh, du kanns voll futti schéissen. Nee, op guer kee Fall. Du muss lo, äh, du muss lo ähm, déi üblech Geräischer moies man. An da ganz haart och Kaffi man. Ja, nee, ganz ehrlech, also so d'Saach ass déi, Luete man ass déi eng Saach, dann denkt ech mer, jo okay, wann hatt sech dann 3, 4 mol mellt, jo, dann wëll ech scho gär ausschlofen mol. Ech hat zu Uewerkuer de Problem Sonndes moies, da wollt ech schlofen an dann goung et iergendwou duerno. Jo, dat ass de Papp, hä? Jo. Einfach ouni Récksiicht. Ech hat hinnen net schlof. Oh. An och haart geschwat ginn. Awer Gala Box ech hunn eng Kéier, Gala Minn ech hunn eng Kéier. Ech hunn eng Kéier e bësse geflucht wann ech gespillt hunn. Ech duerft och an der Nuecht keng Formel 1 spillen mat de Pedallen. Ja dat schaalt halt net, dat bumm. Dat Bremsen virun allem. Jo gutt, wann s du och op op de Gas drécks, esou datt s du dech dréins. So mol Bescheed, wann s de Gas gëss. Oh, 3, 2, 1, bam! Oh, dat ech einfach éischt Plaz do war an du war d'éischt Plaz einfach fort. Oh Mann, do muss man och nach laang waarden, bis déi erëmkënnt. Ja. Wou s de mat dem Safety Car gefuer waars, dat war och sou witzeg. Melbourne war dat. Hat ech nach méi do gemat. Maja ech war jo sou wäit hannen. Ja. An de Jo hat jo kee Bock méi. An hat den Auto jo dann un d'Mauer gedréckt. Ah nee! Ja! An du war de Safety Car erausgeruff ginn. Ah, wou ech mech do opgereegt hunn. Jo, an dunn konnt ech jo uschléissen wéint dem Safety Car. Jo. An dunn hues du den Auto an d'Mauer gedréckt. Oh jo, do hunn ech mech richteg opgereegt, do war ech richteg rosen. Deen ass a mengem Kanal-Trailer fir Twitch. Well en einfach nieft der Streck stoe bliwwen ass. Jo. Dat war witzeg. Oh, wat war ech do ugepisst. Jo. War ech mol eng Kéier vir. War en typesche Jo, he? Nee, d'Streck, well mir hunn d'Streck alt allebéid net kannt. Also nee, net kannt, mee mär konnten se net. An hien hat kee Bock méi an du huet en einfach den Auto an d'Mauer gedréckt. Na gutt, Wat, Melbourne, soos de? Ja, ja, Melbourne war et. Du hues dach Melbourne sou gär, ne? Nee, ech hu Melbourne net gär. Kanada ass meng Streck. Ah, Kanada ass deng Streck. Oh, déi kann ech net. Oh, ech fueren, ech fueren déi Zäiten op Kanada. Ech sinn e Béischt op Kanada. Auf halber Strecke zum Missionsabschluss. Weitermachen. De Risiko ass just, dass op Kanada gäre mol d'Wieder bekackt ass. Jo. Jo, wann s ze wäit erauskënns, ass do geschoss wéinst Ech Mauer. verwiesselen déi zwou Strecken och ëmmer, Kanada a Melbourne. Bah. Bah mag ich. Spa-Francorchamps. Spa-Francorchamps ass natierlech och gäil. Ach come on, wieso man schon grad kein Kill? Das ist doch net normal. SPMM. D'Kéis hat och ëmmer Portugal gär an huet all Kéiers den Auto an d'Mauer gedréckt a Portugal. Oder Jo, nee, huet sech all mee Kéiers dovunner gedréit. ofgesinn ass et awer eng cool Streck. Ah, ech géif cool fannen, wann se an den den Formel 1 Spiller och Strecke géife bréngen, déi net an der Saison sinn, déi net an der Saison gefuer ginn. Ech wéilt zum Beispill gär erëm Singapur fueren oder. Deen ass jo nächst Joer erëm dobäi. China oder, jo China ass och dobäi. Sochi. Nee Sochi net, ech fannen Sochi ass eng Kackstreck. Ech hu Sochi och net gär. Wéi heescht denn déi aner an Italien? Monza oder Monza Imola? oder Imola. Imola, mee. Ah nee, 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 ech weess wéi eng s de mengs. Ah nee, dat ass Spuenien. Nee, Imola. Ja, okay. Ah, ech hat gemengt elo eng déi net dobäi, eng déi scho laang net méi dobäi war, ass Valencia. Valencia. Dat ass awer Spuenien. Strecke spillen, da muss de. Assetto Corsa spillen oder Nee, dat anert. Race, Sim Racer. Sim, Sim. iRacing. iRacing, ah jo, sou heescht dat. Do kanns de Spa oder Nürnbergring vun 1900 am Bulli spillen, déi ganz al Strecke. Jo, mee dat ass mer awer elo ze schwéier ze spillen, muss ech awer soen. Oh Mamm, ech hunn Assetto Corsa gespillt eng Zäit laang. Dat eenzegt wat do ultra nervt, dat ass wanns de Karriere spills, muss de 3 Stonne Rennen maachen. Scheisse. Du kanns déi net pauséieren. Wat? Dat heescht du muss du 3 Stonnen um Stéck konzentréiert spillen? Ah ja, mäi Réck seet Merci. Ech hat, de Steve hat mär lech Kéiers eng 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 Annonce geschéckt vun Ebay mengen ech oder Facebook, Facebook mengen ech. Do huet een fir 50 Euro e Cockpit verkaaft. Jo, lass. Mat Lenk, also fir 100 Euro has de mat Lenkrad halt kriss a Pedallen a 50, dat ass, ech muss herno de Link schécken dee mer ginn huet, ech weess net op en nach do ass, mee. Jo, hätt ech gewousst. Ah, ech hat mer sollt kafen, oh Schäiss. Dat war mat Sëtz. Nee, ouni d'Lenkrad has de fir 50 Euro kritt, ne? Ferrari, also sou d'Ferrari-Emblem war fir drop an war einfach Formel 1 Auto, ne? E Formel 1 Auto. Ech kucken Stellst mol du ob dann ech. hin? Ja dat ass war wier de Problem gewiescht ne. Kuck Ech weess net genau wéi grouss et war. 10 20 cool. Playseat, kenns du dee Mark Wann net? et ëmgedréint wier, da wier gutt. Ja. Playseat. Jo. Ech hunn mäi Sëtz vun do. Déi kann ech aklappen. Oh Jesus Maria. Ech ja ech hunn hei am Büro leider och keng Plaz fir fir se opgebaut dohinner ze stellen, weess. Ja. Ja hei 100 Euro. Sou Cockpit mam mam Sëtz dran. Bah de Sëtz ass Gesäit aus wéi wann dat einfach eng plastiks Schuel ass, dat ass natierlech relativ ongemittlech. An engem Formel 1 Auto ass et och just eng plastik Schuel, eng Carbon Schuel. Du kanns ëmmer gäil Saache man wanns du vill Plaz hues a Suen. Do gëtt et der och een wou op Twitch streamt. Deen Euro Truck Simulator spillt, deen huet jo och e ganze Cockpit do. Ech hat eng kleng Reportage iwwer ee gesinn, deen Fluchsimulator spillt, deen e komplette Fligerscockpit am Keller stoen hat. Komplett equipéiert. Stell mer vir, wéi gäil. Waart, ech schécken der, ech schécken der d'Fotoen elo dovun. An dann ass se an Echtzäit Frankfurt-New York geflunn. Hm. Meng ech wier mam Aarsch mol net an de Sëtz do erakomm. Stell der mol vir, d'Dingens kaf, opgebaut an dann, oh fuck. Ja, Sëtz hätt ee bestëmmt och kéinten eraushuelen an hätt ee kéinten en aneren dra maachen. Sou, nach zwou Ronnen, da ginn ech op d'Bett. Da kënne mär jo bei Finals eng Kéier luussen. Jawohl! Jawollo! Well Call of Duty mengen ech geet mol duer. Boah, do war en Doppelabschuss. Ja, sou lues. Oh de Klumpi! Oh nee! Ech si vum Zipfelklatscher ofgeschoss ginn. Mega! Den Zipfelklatscher. Oh, vum 5 oder sou. Hurensohn. Nee, et war vill méi fréi. Der waart haut scho fréi um Gaang. Ech hat, ech war eng Kéier kuerz beim Computer, ech hat hei nach puer Saachen agestallt, hunn ech gesinn, dass der am Discord waart. Jo, ech hat och eng Paus dotëscht gemaach. Ah jo, an du war ech duschen an d'Bett opzéien. Mike, hues du schon mal Nosebohnen und Eierschaum. War zwar net frësch gewäsch. Et loung halt elo am Schaf. War iergendwann hunn ech et gewäsch an dunn hunn ech et an de Schaf geluet. Mee et huet awer nach, et huet awer nach, et huet awer nach gewäsch geroch. Et huet awer elo net iergendwéi. No Arschritze. Nee, halt net no Schaf geroch. Lade ein neues Magazin. Registriert. Unter Beschuss. Oh, leck. Ja, ech kéint der schon eng Kéier gären hunn. Klumpine. Hä? Wollts du lo fluchen? Ja. Dir wien haut net fluchen? Nee, ech wëll, ech wëll, ech wëll e bësse manner fluchen. Dat ass awer Plang, nee? Mee wisou? Ech fluchen ze vill. Wie seet dat? Ech ech fannen. Fannen et soll ee manner fluchen. Ech ech versti lo nach, also ech verstinn nach ëmmer net wisou. Ah, fluchen ass awer net cool. Zu de Kanner seet een ëmmer se sollen net fluchen. Ech soen dat ni. Hues du dem Thalia nach ni gesot, dass du Thalia, hör op mat fluchen. Ech soen ëmmer nëmme, jo, richteg op. Da geet elo geschwënn duer. Oh. Déck Schäiss. Ech hu ëmmer gesot, ech soll keng béis Wierder soen. Betäubungsgranate, aufpassen, Semtex geht raus. Marke gesichert. Abschuss bestätigt. Awer schlecht wann ee bei vill Portugise gewunnt huet, well dann huet ee ganz fréi scho ganz vill net lëtzebuergesch Wierder kennegeléiert. A Fia da puta hunn ech och ganz fréi scho geléiert. Oh, lo kann ech op Gold. Muss 3 Ofschëss mat engem Magazin. Extra. Don't stop, don't stop the beat, can't stop, can't stop, can't stop. Tina, wat mëss du dann do am Eck? Hues du Angscht? Ech hunn nogelueden. Aha. Aha. Fick, Mann. De Fickmann. Irgendwie haut ass net haut leeft net. Den Här Fickmann. Haha, ëmmer wann ech eng Granat zéie ginn ech gekillt, Mann. Oh nee! Ech hunn selwer verkackt lo. Jidder ass déi loossen alle wat machen hei Leit. Oh, ech hunn de Battle Pass den Santas Schlitzer fäerdeg. Santa Baby Dee Premium? Wat sees de? Ass dee Premium? Dat weess ech net. Amazon Prime is not a crime. Achtung, Semtex! Weis ich gar nicht. Also Black. Ja, ja. Ech hat heute Vault Edition gekauft. Da sinn das dat lo dran war. Oh, geht's ja noch Beach. Hurry down the chimney tonight. Oh nee, ech stich mam Kapp am Plafong. Hues gesinn? Nein, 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 Hurensohn. Er ist ein Hurensohn. Hurensohn, sie Hurensohn. So, dat war zweemol geflucht. Dat war ein Zitat. Nee. Bestätigt. Oh man, schon nach Granat zeréckgeheit. Oh. Well se net vill iwwerleeën, Tina. Also ech géif jo net soen, dass ech e Pro sinn am Marken oprafen. Nee, et spillen, et spille vill Leit deen heie Modus a rafen einfach, maachen dat hei nëmme fir hiren eegenen Ego. Ech hat geduet an COD geet nëmmen ëm den Ego. E bëssen Teamplay ass jo awer och dran. Et geet. Ech maache mer Musik un. Er ist ein Stück Scheiße. Nee, Christmas Classic. Unsere Konterdrohne ist aktiv. Lalalala. Online. Magazinwechsel. Unter Beschuss. Hat jo eng Kéier iergendwéi bëssi Kill zu bëssi. Frech. E puer Kills. Äh, ihr verpinnt. Kéint awer zu. Kéint awer och bësse méi kal si fir Chrëschtdag fannen ech elo. Schnéi leien. Oh, wann et op d'mannst gefruer wier, mee nee, mir hunn 10 Grad oder sou. Sou richteg schéin gefruerent Wasser. Wat ass Wanterwieder do? Gefruerent Wanterwieder. Jo, dat do ass wier fir en Hierscht, fir Hierschtwieder nach waarm, also. Oh déi Granate si sou cool, ech hunn déi sou gären. Mëss iwwerhaapt Kills domat? Jo jo jo. Ech krut ni Kills domat. D'aerosol ne? Nee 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 ech hat getosch, ech hunn och erëm Therm Thermal nee Thermales. Thermales Thermites. Nee ech weess net nach méi. Thermit. Thermit. Thermales Thermites. Simsalabim. Tamales, dat ass eppes fir z'iessen. Bei Tamaris kanns Schung kafen. Jo. Lues de rëm Zeile fir däi Web, fir däi Freestyle. Schreck mech dann net esou. Wechsle Magazin. Stehe unter Beschuss. Kann ech wéinstens nach ee Kill man, bitte? Dass et wéinstens der Wie 10 singt ginn. do? Ah, Louis Armstrong. Dee war dach um Mound! Elo ass er um Terminal. Sauerei. Merci. Batterie critical. Da stiech mer de Stecker an. Bei verschiddenen CODe fannen ech bësse schued dat ech se verpasst hunn. Ech hätt zum Beispill gären den Advanced Advanced Warfare gespillt oder den. Jo jo ech hat héieren. Oder den, wéi huet den aner geheescht, am Weltall mat den. Laanscht d'Mauer lafen a sou. Dat war eemol e Black Ops, dat war en Infinite Warfare an dat war den Advanced Warfare. Dat waren 3 Deeler. 3 Deeler, déi esou waren. A mat den Jetpacks. An du koum den Hashtag Boots on the Ground. Ja, ja, richteg. Ja, déi hunn ech ganz verpasst. Also alles tëscht Black Ops 1 Alles tëscht Black Ops 1 an Et riicht sech dann sou op. A World War 2 hunn ech alles verpasst. Dat ass e bëssen eppes. Hier auf Rust. Oh, Messer! Zack, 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 zack. Huelen awer och d'RPG mat. Ech gi mer de Kimbo Pistol eran. Oh, déi hunn ech lo fäerdeg, d'Pistolen. Déi aner, déi hunn ech nach net fräigeschalt. Wéi geet et? Ah, dat ass mat Challenges. Ih. Challenges. De Revolver ass esou schäiss. Tina frisch op Rust Tina Alter de Bing Crosby huet 30 Milliounen monatleche Hörer op Spotify. 30 Milliounen de Bing Crosby. Jo deen ass scho laang dout. Tina mir hunn eng Plack vun deem. Dat ass déi Chrëschtdagsplack, déi ech hunn. Ja, ech mengen deen huet och just am Dezember sou vill Hörer. I'm Tina Nassin, I'm dreaming of a white Christmas, mengen ech. Dat misst Bing Crosby sinn. I'm dreaming. Mä da misst der dat Mele Kalikimaka jo awer och kennen. Esou heescht d'Lidd. Säi Chrëschtdagslidd. Den hawaiianescht Chrëschtdagslidd. Oh. Ma dann houer, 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 houer. Hues du houer gesot? Papagei. Fir d'Messer op Gold ze kréien, muss de nämmlecht Challenge maachen mat den MPen. Oh wow. Mam Blender. Sou mega nerveg. Dat heescht ech ka mech bei iech op gutt Chrëschtdagsmusek astellen? Nee. Jo, weess wat, weess wat leeft? Sou richteg sou en, en, nee, en, am Hannergrond sou richteg sou schéine Livestream, weess de? So, ech muss jo soen, ech hunn sou. Robbie Williams, Bing Crosby, Michael Bublé. Jo, ech hunn déi Oldies halt ganz gäre fir Chrëschtdag. Mariah Carey. Nee, nach méi al, nach méi al. Wham. Nach, jo. Nee, dat gehéiert net dobäi. Nee, Last Christmas sollt net dozou gehéieren. Nach keng eng Kéier héieren. Last Christmas gär. Wéi? Um Radio? Jo. Am RTL zwar net, muss ech zwar elo soen. Sonndes. Ah nee, RTL. Zemools déi. All zweet Lidd ass Dénge. Jo. Ah, lëscht hues duerch Radio gelauschtert, do koum de ganzen Dag Chrëschtdagsmusek, awer ëmmer, awer ëmmer, jo ok, Last Christmas war och mol dobäi, awer och vill Guddes. Ech fanne Last Christmas gutt. Et ass gutt, awer net Ah nee, et nervt. 50 mol am Dag. Dass, dass bestëmmt gutt. Do mellt sech een. An wann ech nach eng Kéier dat bekacktent Chrëschtdagslidd vum Sarah Connor heieren. Net fluchen. Päischen ech. Et huet nëmmen d'Sarah Connor gebraucht fir en aus der Fassung ze bréngen, fir en hat dat geduet. Ech hu e puer mol geflucht. Jo, a wann engem net méi opfält, dat ee flucht, dann huet een e Problem. Roatschnëss. Oh, dat war just fir de Witz. Oh, dat Kand. Okay, bis gleich. Wow. Driving Home for Christmas, dat fand ech ëmmer schéin. Fand ech ëmmer gutt. Driving Home for Christmas. Ziel markiert. Erbitte Feuermission. Aufklärung in der Luft. Okay, was ist das do fir Chrëschtdagslidd? Okay, nächst Lidd. Lalalala. A wann ech mat Chrëschtdagsklassiker mengen ech natierlech amerikanesch Chrëschtdagsklassiker. Lo komm net mat, äh, keng Ahnung. Witzeg wéi s du mat dir selwer argumentéiere kanns. Oh, den Nat King Cole! Fuck. Die müssen sich schon mehr anstrengen. Do kënnen nach net méi vill Kills feele fir op Gold. Ey, ech hu wierklech. Sinn méi gutt haut. Nein! Die müssen sich schon mehr anstrengen. Unter Beschuss! Unsere Konterdrohne ist aktiv. Wir nehmen Bravo ein. Verbündete Drohne online. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Zielobjekt Stehe Bravo unter wird Beschuss! gesichert. Zielobjekt Bravo gesichert. Verbündeter Drohne im Anflug. Semtex geworfen! Wechsle Magazin! Granate, zurück! Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Zielobjekt Bravo ist kompromittiert. Zurückerobern. Einer weniger! Wir verlieren Alpha. Wir nehmen Granate, Charlie ein. weg! Drohne einsatzbereit. Ha! Feind Anfassen! übernimmt Alpha. Magazinwechsel! Alle Zielobjekte sind in feindlicher Hand. Charlie gesichert. Flugkörper bereit zum Start. Granate, zurück! Oh. Feind sichert Charlie. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Wir nehmen Bravo ein. Lade ein neues Magazin! Bravo. Wir verlieren Charlie. Brauche Munition! Area. So. Feind sichert Charlie. Töen hei op mam Car äh, mam Harrier. Oh, sechsmal Mehrfachabschuss. Wow. Oh, dat war doch okay. Ja. Ein Helikopter bringt net souvill. Den Harrier brauchst jo e bëssen, bësselche méi. Magazinwechsel! Blendgranate! Augen zu! Die müssen sich schon mehr anstrengen. Lade ein neues Magazin! Wéi vill Kills feelen mer? Kann ja net sinn. Warum ist es net gewisen? Ja, bei mär geet och irgendwie net méi viru mat den äh, Dinger. Sophia, geht's an mech teabaggen? Hallo? Dat mécht een net. Nee. Anerer haten do gemellt. Direkt Report. 27 Kills, das ist Oh ja, da kannst du mal über Sorry. Jo, okay, ass okay. Sinn do vläit awer op eng 64, 23, dat ass zwar äh. Oh, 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 oh. Sophia, 16, 65. Dat ass schwaach. Huh. An dann teabaggt hatt dech mat engem 16. Witzeg. Okay, dat heescht, der hat los, jo. Nee, du wollts ophalen. Nee, der wollt och Finals. Mir gi Finals, wann s du gees. Ech kucke lo mol, wéivill ech, wéivill 3. Dann maan ech nach eng an dann halen ech och wierklech op. Hm. Sinn een dat net ëmmer? Dach. Mhm. Den Tom, e wollt, en huet eng Stonn gebraucht, fir sech Kebab sichen ze goen. An nach tanken. Putain, mir hunn huet nach eemol 3 Kills gefeelt, dann hätt ech Gold an där Ronn gehat. Du hues eng Stonn Mir gebraucht, kënnen jo nach eng. bevir s de gaange bass. Nee, Mat eng, ech maan ah nach eng, sou! ech maan nach eng. Sou mengs de, ja okay. Nach eng an Ech nach ka eng mer och elo an net nach eng. virstellen, dass ech eng Stonn fort war, dat zählt elo Nee. net. Bësse méi laang scho wéi 10 Minutten, dat ass richteg. Eng Stonn? Wier jo eng Stonn laang, ne? Du, du, bei dir war jo eng Stonn geschwënn, weess de nach? Nee, weess net méi. Ja, dat kënnt drop un, a wéi engem Zäitraum s de denks. Geschwënn kann a verschidde. Loris, wann dir een, wann dir ee schreift, ech si geschwënn on, an da mëss de alt de Computer un, an da waarts de. Wat, wat fir een Zäitraum ass fir dech geschwënn? Eng Véierelstonn. Sou, merci. Ee. Ech sutz hei eng Stonn op deen ze waarden. Wou bleift deen dann? Eng Stonn ass schonn iergendwéi iergendswann. Wann s de 14 Stonnen am Fliger sëtz, da sees de, an et ass nach eng Stonn bis zur Landung, da sees de geschwënn. Jo, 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 ok. Kanns du enker woen. Wéivill brauch ech dann nach fir Gold? Gold. Ja, wat ass dann mat dem KD? Nach 7 Ofschëss, zwee, also zwee Ofschëss ouni den Ofzuch lasszeloossen. Kucks den esou? Ech hunn d'Gefill wéi wann der erëm eng Nuet gëtt wou ech all all Stonn muss opstoen. Soss huel et bei dech. Jo an du dann? Jo du weess jo wou ech da sinn. An Wéisou der Wiertschaft. Okay. Oh Mann, kann mer erëm iergendwann eng Kéier zesummen am Bett schlofen wann ech giff. Mir hate jo Ah awer wann der 18 huet. Mir haten elo eng Nuet zesumme Mike, Nee dat eng. ass net wouer, mir haten der scho puer. Zwou. 4. Flott. Da schloft mëttes zesummen. Mike bei hat. Oder muss ech elo opstoen? Calméiert et sech dann net? Et brennt. Ech ginn. Vläit kucken ech och herno ee. Leet enke riit wann s de wëlls. Wat Bah, elo kucken ech kee Film méi haut. Mee vläit kucken ech elo demnächst och nach ee Film, deen iwwerhaapt näischt mat Chrëschtdag ze dinn huet. Mee de Winnie Pooh Film, also den Christopher Robin. Nee, de Léiwen. Ech wëll ee Film kucken, wou mer d'Häerz schmëlzt, wann ech e kucken. A Luzifer ass hei. Ja? Ah ja. Awer anescht geschriwwen. Doppelabschuss gemaach. Jo, richteg geschriwwen. Wir verlieren Charlie. Wir nehmen Bravo ein. Zielobjekt Charlie ist kompromittiert. Zielobjekt Bravo gesichert. Wir nehmen Charlie ein. Oh je. Zielobjekt Charlie gesichert. Feind übernimmt Bravo. Ja, wéi dat, wéi war dat dann deemools beim Nia gaang? Wéi laang huet dat da misse bei hinnen an der Kummer schlofen? Hatt huet ni bei hinnen an der Ah jo, si konnten net mat him an der Kummer schlofen. Verbündete Drohne im Doch, Einsatz. si hätte kënnen, mee si wollten net. Well hatt esou haart ass. Feindliche Drohne aktiv. Dat och. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Verbündete Konterdrohne online. Wir nehmen Bravo ein. Wir kontrollieren Bravo. Bisau. So, zack. Ech man hei aus. Verbündete Drohne online. Wir haben zwei Zielobjekte gesichert. Feind sichert Bravo. Wir haben uns die Führung gesichert. Zielobjekt Bravo ist kompromittiert. Verbündete Drohne im Einsatz. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Oh Mann, alles nervt mech grad. Zielobjekt Bravo gesichert. Mein de Mike huet gläich rausgeheit. Jo. Ech mengen hie war och net. Wir haben die Führung Ech kritt übernommen. hien elo ersetzt, kann hien hei weider. Ah! Verbündete Drohne online. Unsere Konterdrohne ist aktiv. Verbündete Drohne im Einsatz. Wir kontrollieren zwei Zielobjekte. Feind sicher Charlie. Wir verlieren Charlie. Ja, looss raus. Hey! Oh mein. Wat ass? Dat Gesingsang. Dat ass Chrëschtdagsmusek. Ass dat Chrëschtdag? Dat ass The Happiest Christmas Tree vum Nat King Cole. Oder ho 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 hi hi. Héiert een nach dat dat Chrëschtdagsmusek ass? Fënns de? Ho ho ho. Ho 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 hi hi. Ja. Mhm. Oh. Oh come all ye faithful, dat ass mega schéin. Ey, da missten och mol zwee Géigner matenee gelaf kommen, dat ech déi op Gold ka spillen. Komm an den Tunnel, well se kommen alleguer ëmmer raus aus dem Tunnel. Oh, ech hunn ech hunn op eng Läich geschoss. Net ganz helle, ne? Oh, du souzen der lo zwee an ech hunn den Ofzuch net gedréckt gehal. Eng scheiß Map. Wat geet? Ja, mee net fir A203. Ah sou, okay. Sinn dat deng Vorräte? Tina, ech hunn haut Sport, nee. Tina, ech hunn haut Sport gemaach. Sport gemeet? Ja. Dann? Mam äh, Switch Ring Fit. Uh. Weess wéi laang? Hal dech Wéi un. laang? Eng Véierelstonn. An? War ustrengend. Ech war fäerdeg. Dat ass esou ustrengend. Mer dat och mol enke zouleeën. Zumools déi Dénger wou s de an d'Knéie muss goen. Dat ass fir näischt ze trainéieren. Ass scho fäerdeg oder? Bis wéivill Punkte muss ee goen? Äh, 200, 250 mengen ech. Okay. Ja, du hunn ech awer missen un de Sport denken, well well ech alles wéi hat no eng Kéier Sport mol erëm hunn ech missen un de Sport denken. Wie selte reit, deem bliedert den Aasch. Ja. Ech kann bei de Mike kucken. So, si mer elo erëm eleng? Ja. Awer online. Also Ja. oppassen wat sees. Ja, ja, ja. Oh! Oh, dat ass sou brutal dat Déngen do. Ah, ech wollt dem Mate seng Këscht sammelen. Léieren einfach net ze kommen ëmmer weider duerch den Tunnel do ne und ech stinn einfach just op der anerer Säit. Ech hat dat awer och schon, dat ech stur ëmmer erëm bei déi selwechte gelaf sinn. Pass op, déi kommen do vun hannen. Oh, ne mol net. Nee, se kommen all vu vir. Da probéiert ëmmer erëm. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ah, jingle, jingle bells rock. Déi schäiss Mosquito. An et sinn ëmmer esou 20 Punkten virum A230 an da bass de esou, kee Feeler maachen, kee Feeler an da kënnt esou eng Mosquito vun uewen. Sou. Ech hu Mosquito awer richteg gär. Okay, gehen Tina raus fir déi nächst Ronn. The Jingle Bells Rock. Ah, deen huet och vill Monster gedronk. Sou, ech géing awer elo trotzdem gär nach eng Ronn maachen, fir dass ech dann elo awer mäin, meng Goldtarnung kréien. Jo. Oh, ech kann hei en Herzschlagsensor äh, schalten ech grad. Äh, den Herzschlagsensor schalten ech gläich fräi. An du muss drun denken, dat am alen MW2 den Herzschlagsensor en Opsaz fir op d'Waff war. Dee mega OP einfach war. It's the most wonderful time. Oh fuck. Abschuss bestätigt. Feinde neutralisieren. Marken nehmen. Gewinnen. Simpel. Au, déi do Thermite ass bëssen ze wäit gefall. Ah. Wir haben uns die Führung gesichert. Habe Kontakt! Marke gesichert. Abschluss bestätigt. Gëtt et dat Verbündete net? Drohne im Einsatz. Abschuss bestätigt. Feindbeschuss! Ma. Oh, gëtt gëtt der net. Ah, Tina ass ëmmer bei eis an der Ronn. Registriert. Ach Gott. Oh Mist! Auge um Auge. Ah Himmel! Das ist wirklich eng Kackronn. Ech hunn d'Gefill, dass ech mäin meng Goldtarnung an dëser Ronn net kréien. Der Feind hat einen Marschflugkörper gestartet. Abschuss. Feindliche Drohne aktiv. Adibas. Ey, dat ass de Saw, also en Jigsaw Pop. Ja. Net mat. Der ist bestätigt. Nee. Marke gesichert. Abschuss bestätigt. Der Feind setzt eine Konterdrohne ein. Verbündete Drohne online. Bestätigt. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Nein! So, lo awer, lo, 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 lo. Wieso hunn ech net Gold? Dat waren 3 Kills mat engem Magazin. Wieso hunn ech kee Gold? Dat war een vun den Assists. Mhm. Virdrun has gesot du brauchs nach zwee Mol. Wat sees de? Virdrun has gesot du brauchs dat nach zwee Mol. Seriö? Ech hat geduet nach eemol. Nee, nach eemol. War nach ni. Ni vun 10. Ech krut och schonn net ugewisen, dat ech eng Tarnung krut, ne? Dat hat ech och schonn. Marke gesichert. Abschuss bestätigt. Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Registriert. Feindbeschuss! Feindliche Aerosolbomben nähern sich. Feindliche Drohne aktiv. Ah, dat, ne. Okay. Betäubungsgranate! Aufpassen! Oh, lo awer. Drohne im Einsatz. Ech muss déi lo kritt hunn an net ugewise kritt hunn. Dat do war lo schon déi zweet. Aufklärung in der Luft! Verstanden. Feind ist in Führung gegangen. Oh, der leckt mer dach äh, den Teller propper, sou. Du brauchs och elo net méi weider ze maachen. Aua. Wow, deen huet der vill kritt. Wow, mat där kills du. Jo, schon dat ass déi beschassenst Killstreak déi s du hues. Ech weess net. Nee, Präzisionsluftschar. War dat doch Präzisionsluftschar? Jo. Ech hunn dee guer net gären. An och Mörserschlag. Oh dach, Mörserschlag ass bös. Ah nee, mat dem blöde Laser. Ah, jo. Ech wëll schéin op der Map markéieren. Dat huet net souvill Zäit. Lo hunn ech Gold. Dat hunn ech awer lo net verstan. Oh, deen hockt ëmmer do. Habe Kontakt! Werfe Semtex! Lade ein neues Magazin! D'Tina ass awer elo rausgeheit ginn, okay. Oh, de Jackson 5 mat engem Chrëschtlidd. Wow, mama's still kissing Santa Claus. Okay. Eng gutt Michael Jackson Imitatioun. Dat ass net den eenzegen, deen esou gesongen huet. Ja och vun den aneren, also do war wierklech, also dat hätt quasi elo op jidderee Dat ass jo gepasst. keng intim, in, keng, ja. Ah. Imitatioun sinn. E Cover. Da Cover bitte net méi. Sou. En TikTok gesinn iwwer den vun engem den iwwer de Michael Jackson geschwat huet an äh, Dee sot, d'Leit wieren iwwerrascht, wéi de Michael Jackson richteg geschwat huet. Dee sot, dee war mam Mike Jackson an den Mike Jackson huet jo ëmmer esou geschwat, bëssen, ne? Wéi bei South Park. Jo, wéi bei South Park, sou ähnlech. An déi sot, hie wär eng Kéier mam Michael Jackson alleng am Raum gewiescht. Dunn hat de Michael Jackson sech opgereegt, also sech net opgereegt, mee en hat halt gesot, jo, well endlech meng Rou an esou. An dat hätt en a senger ganz normaler schwaarzer Stëmm gesot. An dat wier esou komesch gewiescht anscheinend, hie esou mat enger däischterer Stëmm schwätzen ze héieren. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Feindliche Konterdrohne in der Luft. An och sou mat Slang geschwat, ne? Slang. Mat Slang. Wohl der Sonne zu nah gekommen. Fordere Luftnahunterstützung an. Ziel markiert. Brauche Aufklärung in der Luft. Verstanden. Die letzte Minute. Feindliche Drohne aktiv. Werfe Semtex! Feindbeschuss! Wechsle das Magazin. Oh merci. Sou huet alles ginn. Deen huet sech elo meng ech Komm nach een. an d'Box geschoss. Ah. Klengen Turn on zum Schluss. Sou wonnerbar. Haut eng Waff op Gold gespillt, dat ass dach schéin. Das ist schön, das ist wunderschön. Sou, ech ginn eng Kéier op d'Toilette an da kënne mer vu mir aus Dénge spillen. Mhm. The Finals. Da lagst verkiert. Mhm. Sou, ech maachen de Stream och elo aus. Et sinn awer nach 4 Zuschauer do. Soll een do net ee raide goen? Dach, hei komm. Komm, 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 komm. Kanal raiden. Oh nee, do kënnt O Tannenbaum vun de Peanuts. So, ech sinn direkt op do. So, lo pass mol op hei. Da gi mer raiden. Ech weess net, ob nëmmen nach Lurker ënnerwee sinn, mee dat ass egal. Mir gi elo raiden. Auf geht's. Ich war wie der Typ von TikTok. Das warst du? Du hast I'm only sleeping hat Beppo gemacht. Ich hatte keine Wahl, musste mich verteidigen. Unbewusst hat Beppo das gemacht. Was passierte? Ich kann es nicht glauben. Nur Oh, um die danke Fehler für zu den vertuschen. Raid! Hast du mich jetzt erschreckt? Mein Vater spricht so stolz. Oh my God! Sie erwarten so viel von mir. Trolala. Leute sollten nicht unter meinem Fehler Merci! Ihr wollt beide immer nur das Beste für Ech war euren so Clan. verjat. Lo schreiwen ech net, wëlls de mech verarschen? In Zukunft musst du besser vorbereitet sein. Wéi war de Stream? Wéi krass hutt der ofgerappt bei Call of Duty? Ja, ma sécher. Merci. Ja, ech war déi ganz Zäit am Lurk, ech hunn ëmmer sou bëssen niewebäi héieren, wat wat geschwat ginn ass. Oh je, oh je. Ja, ja, mir hunn och eng Zäit laang, also am Fong spille mir och extrem vill Call of Duty. Oh. Ne, Beppo? Jo. Mir spillen och ganz vill Call of Duty, mee mir hu lo bëssen gepaust, ne? Wéi een sou schéi seet. Hal op, mir ware wierklech, mir ware wierklech fou mam Spille, gell? Mir ware richteg fou mam Spillen, ja, ja. Ja, ja. Jo, dat brauch een heiansdo, dat brauch ee wierklech heiansdo. Et hänkt och, weess de, vun, et hänkt ëmmer vun de Mates of. An mir haten een dobäi, deen ass einfach déck déi Maschinn, einfach déck déi Maschinn. Voll déi Maschinn. Dass, bon, wéi gesot, wann der eng Kéier spille wëllt, mir spille bestëmmt gär mat, oder Beppo? Jo. Jo, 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 de Beppo mécht mat. Net sou vill Stress. Genau. Wéi gesot, mir spille gär mat. Mir sinn am Fong zu puer Lëtzebuerger, déi oft zesumme spillen. Den Dylan a sou. An Merci fir däi Follow. Du, de Pikachu, dat ass sympathesch. Dowéinst, mir sinn ëmmer dobäi. Mat Lëtzebuerger ass nach méi cool. Jo, melle mech dann, da kéint Dir och mol Privatlobby maachen. Kann ee gäre maachen. Gun Game oder Prop Hunt kann een alles maachen. Gun Game sinn ech eng absolut Päif, mee kann ee gäre probéieren. Oder Babs? Jo, ech sinn oppe fir alles. Gesitt der. Mir si bei allem dobäi. Ech hu mech grad wierklech gefrot, vu wou dat war, déi Waassermusek kënnt a menge Kopfhörer. A lo grad hunn ech dru geduecht, dass ech jo sou domm sinn, well ech jo am Fong e Youtube-Video lafe mat Musek. Sou, an domat ass de Vun Stream Avatar. fäerdeg. Sou, merci fir d'Nokucken. Well déi Bis dann. Musek am.